Saban lagèe ureueng ceumeucue. Sidroe pancuri geucue manok, watèe geuneuk pajoh isi manok. Keupeue pajoh manok si? Sabab syarat untuk pajoh manok kan payah tasie takue lé. Ha, keupeue tasie takue ngat haleue pajoh. Ha, di pancuri icue manok, isi ék haleue pajoh. Kan? Meunyoe meunan keu pancuri ho, pancuri manok, habéh pajoh udeb-udeb saban kan. Cok ju udeb-udeb, pajoh ju priek, pajoh ju nyang peue ayam, ayam tangkap. Atai tangkap, atai drop baroesa. Nyang meunan ata huköm hana sie, dak tasie pih hana jeuet keu huköm nyang meunan. Meusi gajah, meuruwa, nyan dak tasie that neuboh jeuet pakai jih. Han haleue jih. Sidroe ureueng geucok gadeng gajah, geupeugah keu goe sikin. Geusie gajah nyang geucok peugah goe sikin, culok teuh bak keuieng seumayang. Nyan hanjeuet, salah seumayang nyan. Bah najih nyan, nyan najih nyan gadeng gajah. Oh, teungku gajah isi, dak tasie pih hanjeuet pajoh. Nah, meunan. Cok gadeng gajah peugöt keu batèe incin, ba lam seumayang. Hanjeuet hana sah seumayang nyang ba najih lam seumayang. Ya, meunan teungku. Sebab hana mahat. Peugöt atau nam teumon tuleueng-tuleueng meuruwa, peugöt keu batèe incin. Nah, soe tu'oh lé tabaroesa nyang teungoh sibok ureueng macam tu. Nah, peue-peue nyang leumah peugöt nyan, meurumpok batèe nyoe batèe jih, hana nyang teumon tuleueng meuruwa nyan, nyan biasa. Nyang meunan, nyang meunan cit teungku. Adak meukawen that, agam ngon agam teutap kon meukawen, teutap meuzina. Nyan di Belanda, uroe nyoe ka na di Indonesia. Padum buleuen nyang ka u likot na neu-eu di Bali, teungku, di Bali. Di Bali di Indonesia, ka meukawen agam ngon agam. Resmi lom hai. Agam ngon agam. Padahai Allah Taala geuyue meukawen ureueng agam ngon ureueng inong. Keupeue tameukawen ngon ureueng inong? Ngat na aneuk, meunyoe na aneuk, na keuturonan, ngon le keuturonan, singoh meunyoe le umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bangga geu le umat. Artinya ngon le manusia, le generasi, selamatlah dunia ini dengan le ureueng. Artinya kiamat pih treb meunyoe na le ureueng. Nyang geupeugah lé Allah Taala, maka geuyue meukawen ngon ureueng inong. Boh jinoe agam ngon agam meukawen, ék na aneuk. Boh jinoe seumiké sigoe meunyoe agam ngon agam meukawen, peue ta geupeugah nyan? Hana sapeue pih, ka keuh tarah-tarah geucangkôi bak duek-duek. Meunyoe roh huköm inong ngon inong meukawen, peue ta keuneuk peugah? Inong ngon inong, dua inong, tapi-tapi inong ka keuh ramah-ramah pliek bak duek. Ya. Nyoe meunyoe uroe nyoe ka trok bak ayat nyan, agam ka meukawen ngon agam. Artinya, agam ka hana galak lé keu inong. Hana rok lé keu ureueng inong. Ukeue, inong ngon inong. Berarti ureueng inong hana rok lé keu agam. Untuk ukeue lom nyan, geupeugah Tuhan keu inong han lé galak, keu agam han lé galak. Di agam han lé harok keu agam, keu ureueng inong cit ka awai kon hana rok. Di inong pih hana rok lé keu inong. Keu agam cit ka jameun kan hana rok. Ukeue geupeugah teuk harok ureueng inong meukawen atau ureueng agam, nyan meukawen ngon binatang man. Nyan nyang kaya, nyang kafé-kafé bacut teuk, nyang kafé, ku nyang na asèe rumoh, meukawen ngon asèe. Ha, itanyoe nyang kon jih ngon asèe, karena tanyoe ureueng Islam bacut meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô leumo cuma éh Supreme bèk teuka. Nyang gura roh meukawen ngon kaméng, batat pudeb asèe malam hai ceun kaméng. Keu lé kaméng leupie that bang asèe boi that éh keudéh laweue mantong. Macam pungo ureueng. Ureueng duek binéh pasi jameun hana WC ku. Asai sakét ék jak ju binéh pasi, trok keudéh binéh pasi, eu hana ureueng, beuet ija krong manyang tok ju muka, punggong deuh-deuh keudéh. Sabab malèe bak muka. Mangka teutôp muka ka hana deuh sapeue, ureueng nyoe ka meulayeue. Nyang taeu di jalan, ateueh bak jalan, mai, sa, iwa ni, aneuk agam, iwa. Na nyang watèe lewat tanyoe di sampéng, i eu heh, i beukhe. Hana malèe mbeu. Nyang bak aroe siblah nungku, nyang HP siblah jaroe. Ha, HP, ha, na pre, ha. Nyan rukon iman nyang ketujoh, HP. Di gob nam rukon iman, jih tujoh. Ha, jaroe uneun HP, jaroe wie siblah nungku, ha, siblah jaroe wie cukup bahaya, lewat kok udah, ha. Lewat bahu aneuk agam, oh, meunan lagèe that panyang beko, ya. Aneuk Aceh. Nyang saboh model rayu geutiek agam, i keudéh mupalek jaroe, i keudéh lam daki minyeuk jeulok. Han tapeugah sakét até teuh. Nyan sapeue tan malèe, ka dipo inong meutreue paléh nyang agam pih haram jadah. Dipo agam bak peuteun, oh ma lagèe keubiri ka biasa. Nampak putih. Lagèe bue ikab bak ikue lé bieng na. Atau meunurot bue kawé bieng lam pueng. Di bue teuh kawé bieng lam pueng nyan lam bangka nyan bak neuheun ku. Watèe eu bieng itamong lam uruek keudéh, iculok jiku deh lai wèt-wèt. Meucikab deh bak ikue meupeutreun deh, nyang keumeunai tarek lé. Nyang keumeunai agam haram jadah nyan. Bak saboh watèe teungku Nabi Musa, Nabi Musa kan jeuet peugah haba ngon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima," dali dalam sifeut 20, keu dali kalam. Nabi Musa bak saboh uroe geutamong bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Masjid Baitul Maqdis nyoe paleng mulia. Bak watèe geutamong Nabi Musa lam masjid, rupanya hana geusut silop. Watèe hana geusut silop, neukheun lé Allah, "Musa, sut silop. Leubeh mulia teumpat nyan ngon silop gata, sut silop." Geusut silop Nabi Musa. I Nabi Muhammad watèe Isra Mi'raj silop-silop ék u langèt. Watèe trok keudéh bak langèt, watèe trok bak Aras. Nan teumpat Aras? Bak langèt keutujôh. Nan teumpat langèt keutujôh? Nyang keu yati langèt keunam. Watèe trok bak Aras, Aras nyan teumpat nyang paleng mulia di langèt. Watèe trok bak Aras, Nabi Muhammad geuteupeue Aras nyan paleng mulia, geusut silop. Watèe geusut silop, neukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bèk sut silop. Ék silop-silop ju." Maka Nabi Muhammad silop-silop keu ateueh Aras. Neukheun lé Allah Taala, "Leubeh mulia silop gata ngon donya nyoe, Muhammad." Maka Allah geumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugöt. Gara-gara na gata maka lôn peugöt Aras. Maka nyan Aras nyan dimiyueb silop gata. Nyan keuh jeuet silop-silop keu ék Nabi Muhammad. Aneuk mulia Nabi Muhammad. Sehingga watèe neuék neucok Nabi Muhammad lé malaikat, neupeuék, neupeuék, neupeuék lé malaikat, sehingga watèe dudoe meureumpok ngon Allah Taala. Watèe meureumpok ngon Allah Taala, Nabi Muhammad geubi saleuem. Saleuem keu Allah, keu assalamualaikum kheun. Meunoe kheun, "At-tahiyatul." Nah, nyoe lôn peugah nyoe bacut. Nyoe ka ceurita Isra Mi'raj sebenarnya. Kadang ukeue, kadang roh hana tapeugah Isra Mi'raj, ka muphom bacut. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Peue makna jih? At-tahiyatu segala penghormatan, at-tahiyatul mubarakatu segala keberkatan, salawatu segala rahmat sejahtera, thayyibat segala nyang gét-gét, lillah, meuwoe keudroe ya Allah. Nyan saleuem Nabi. Rupanya watèe geudeungoe lagèe nyan Nabi Muhammad geubi saleuem keu Allah, Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Sejahtera di ateueh gata, hai Nabi lôn, wa rahmatullah, dan rahmat lôn kepada gata, wa barakatuh, dan keberkatan lôn kepada gata. Ya, ni Allah meuseulaweuet Nabi Muhammad. Nyoe duek hebat Nabi Muhammad. Nyoe keuh ayat nyang geukheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah meuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat. Man pajan meuseulaweuet malaikat? Ka ci deungoe. Rupanya watèe neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," Nabi Muhammad geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Sejahtera di ateueh lôn, ya Allah, dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah, keu geutanyoe mandum. Watèe nyan neukheun lé Nabi Muhammad, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Watèe neudeungoe lé Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi, gata utosan lôn Muhammad. Nyan Allah Taala geuék saksi. Nyan duek hebat Nabi Muhammad, Allah geuék saksi. Gata nyan utosan lôn Muhammad. Geuakui lé Allah. I malaikat nyang cukup jai nungku malaikat mukarrabun, ban geudeungoe meunan meukeubeudoh mandum geudang. Watèe geudang malaikat geukheun, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, meutamah rahmat sejahtera kepada Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim, lagèe ka neupeuleueh rahmat sejahtera keu Nabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan kepada keluarga Nabi Ibrahim, fil alamina innaka Hamidum Majid. fil alamina, dalam alam, ya Allah. Innaka, sesungguhnya Engkau, ya Allah, Hamidun, yang terpuji, Majid, lagi yang mulia. Ya, nyoe malaikat udah geudong mandum seulaweuet. Nyang keujeuet watée tameuseulaweuet geuyue dong. Pakon geuyue dong dia? Keunan lagée bunoe. Neubeudôh mandum kepada saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat, neudong siat nak tameuseulaweuet. Dum malaikat geudong meuseulaweuet. Mai tanyoe na ureuëng meunoe Teungku hana geubeudôh geudong. Geuduek pakon hana beudôh mi. Meunoe Teungku sinyak ubeuet that mantong Teungku, halôh that sinyak Teungku, hanjeuet lôn beudôh. Meunyoe tapreh keu rayeuk, pajan rayeuk? Rayeuk nyan ka na laén. Golom kreueh ureuëng punyueng nyan ka lahé laén. Meunyoe meunan sampai tuha neumeung dong. Kan tacok aneuk-aneuk tapeubeudoh. Geutôi lé sidroe ureuëng pakon hana neubeudôh, ilôn tuan reumatik Teungku. Ilôn tuan asam urat Teungku. Ilôn tuan aki han jeuet teupat. Hai, watée sakét ka tabeudôh, nyan nyang beutôi. Pakon? Karena seulaweuet jeuet keu ubat. Tadong laju pat nyang mungken tabeudong, tamumat, tamumat, tadong, tameuseulaweuet, sira tameuseulaweuet, taniet, "Ya Allah, Teungku, ngon beureukat seulaweuet nyoe beuneupupuléh lôn, ya Allah." Ya meunan. Aci neueu seulaweuet jeuet keu ubat. Keunan seulaweuet nyang jeuet keu ubat. Na tom deungoe rah. Aci deungoe nyoe seulaweuet ngon jeuet keu ubat, kadang nyang sakét nyang beuleu hafai. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa syifaiha wa nuril absari wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nyan seulaweuet ubat lom. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, neutamah rahmat seujahteura keu Muhammad. Tibbil qulub. Neupeugah até lôn, ya Allah. Qulubi. Wa dawaiha, beujeuet keu ubat. Dawa ubat. Wa nuril absari, neupeupeungeuh mata. Allahumma tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil ajsadi, afiah tuboh, beupuléh tuboh. Ha, ajsadi. Wa syifaiha, beujeuet keu ubat syifa. Wa nuril absari, beuneupeutrang mata. Ha, neuseulaweuet. Wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mudong. Nyang keujeuet seulaweuet jeuet keu ubat, nyang keujeuet tem seulaweuet beudôh dong. Ha, neumubuet, neubeudôh neudong. Itanyoe nyang keumeunang salah tanyoe, watée ka sakét, hana tem jak u meuseujid. Pakon hana jak u meuseujid? Sakét Teungku. Seubeuna jih watée sakét, beujimon jak u meuseujid. Nyan keu rumoh Allah, bak rumoh Allah tajak. Nyang peugét peunyakét Allah, nyang bi ubat Allah. Itanyoe watée sakét, u rumoh sakét tajak. Meutamah, cit ka rumoh sakét. Rumoh nyan cit ka sakét, tatamah droe tajak keunan, meutamah sakét. Seubeunarnya, óh watée geutanyoe sakét, tajak bak rumoh nyang puléh sakét. Rumoh nyang peupuléh sakét, nyang keu meuseujid, meulasah. Ubat nan teupat, nyan ubat. Meunyoe neujak u meuseujid nyang na kulah ie, nyang na kulah, nyan ie lam kulah nyan ie beukah tui seumayang cukôp ga keu ubat. Aci lom kitab nyoe, ie beukah uduk nyang geuyue jieb dua neuk, cok lheueh neutueng seumayang mandum, cok cap, jieb dua neuk. Ya Allah, neubi beujeuet keu ubat. Meunyoe sakét, peue sakét, nyoe darah mamèh, ya Allah, bèk lé mamèh darah, beumamèh tinggai bak saka, ya Allah, darah beulagèe biasa. Jieb beujeuet dua neuk, göt nyang keu ubat. Lampah cit ie bak dayah lom. Nyang meunyoe kulah bak dayah mantap that. Kulah aneuk miet tui seumayang. Aneuk miet beuet tiep uroe keunan, leubeh-leubeh aneuk miet beuet Teungku irah imanoe inan dumpeue. Awaknyan sigoe-goe watèe irah ie, watèe neurah aki hana gayong, aki-aki lam kulah jih lom. Ka lheueh teunoh jameun ka lheueh tinggai di inan. Bukai lé. Meunyoe meunan nyan ubat. Nyan kalon. Oh, meusi hana nyan. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Hana. Sungguh Kami turunkan akan Al-Quran, geupeugah lé Allah Taala, syifa, obat. Nyang Quran jeuet keu ubat. Beuleu baca Quran. Keujeuet kan, dup-dup umu tanyoe seubeuna jih Teungku meusi na umu 60, 70. Nyang khuet droe tanyoe beukana tamat Quran meusiploh goe. Nyang beuet. Paleng kureueng siuroe siôn, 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 siôn. Itanyoe meunyoe bak Quran hai tatheun, meunyoe bak Facebook trok bak poh 5 beungoh. Meunyoe bak internet geupeubeungoh mata uroe. Nyan Facebook, di malam nyang bak Facebook, nyang bak tulak-tulak HP, nyang jaroe keudeh u langét sabe. Creh, creh, creh. Hungkon tapeuduek yub tapak, taglueng ngon teumèe pakon. Watèe takot, watèe keuneuk maté, singoh watèe keuneuk maté, kamoe ok, ok, ok. Jaroe tunyok-tunyok u langét. Peudong keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah," jaroe tunyok u langét. Bina ureueng sampéng geu-eu mandum watèe, peue tunyok watèe. Kheun jaroe teuk kon, kon tunyok u langét. Ngon pakon cit jaroe meunan? Oh, watèe lam donya rujik sabe-sabe, HP jaroe geutunyok-tunyok meunan. Oh, ci jok HP teuka. Mat api dua goe tunyok-tunyok nyan ka habéh umu. Bukai lé. Ha, doa ya. Hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that bunoe. Neu, malaikat geumeuseulaweuet, Allah geumeuseulaweuet. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe tapeugét khanduri mulod tayue meuseulaweuet. Tahôi ureuëng meudike tayue meuseulaweuet, nyan luar biasa. Bukai lé. Taeu lom soe Nabi Muhammad. Jadi, nyoe lôn peugah keu Nabi Muhammad, Allah Taala sigohlom geupeugét Nabi Muhammad, awai that geupeugét Nur Muhammad. Watée ka lheueh neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala, dudoe neupeugét Nabi Allah Adam. Geucok nur nyoe geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe peue inoe kheun dhoe talak. Geupeuduek bak talak. Rupanya dari Nabi Adam nyoe nur nyoe jiminah keu nabi laén, teulahé nabi laén jiminah lom. Jiminah, jiminah, jiminah rata nabi jiteumeung duek sigoe-goe sapat Nur Muhammad. Watée dudoe, akhirnya iduek keudeh bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib dudoe lahé aneuk keu Abdullah. Watée lahé Abdullah, nur nyoe iduek bak dhoe Abdullah. Maka Abdullah droe geucukôp tari, geucukôp lagak Abdullah. Iduek nur lam inoe bak dhoe, meutamah meucahya-cahya muka. Watée geujak lam seupôt peungeuh meujeureulah. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di murông cot. Peucot murông, peumurông cot. Geukheun lé ureuëng inong inoe, "Hai Teungku, meunyoe keu meucahya bak dhoe, kheun makon ayah aneuk kheun Nabi mantong ku. Adak ayah aneuk miet lôn pih meucahya bak dhoe geuh." Pakon meucahya, geupakèk sentée ulèe, malam geujak lôh peulandôh. Ha, itam dawa. Abdullah ayah Nabi hana payah pakèk sentée ulèe. Alèh nyan tari Abdullah luar biasa, dubna tari. Ibeudôh sidroe ureuëng hana tari, ureuëng cukôp brôk, ya dang di sampéng Abdullah, ureuëng nyan tari. Iék tari Abdullah keu ureuëng nyan. Geuseuôt lé ureuëng, "Mana ureuëng model nyan, Teungku?" Hai. Jinoe bak geutanyoe kon ureuëng, lampu, kon na tom neu lampu lagèe mak model bak perusahaan, bak jalan sigoe-goe, kon na lampu merkuri kheun. Lampu nyang model putéh meucahaya nyan. Nyan lampu nyan meunyoe tadong tanyoe di yup, Teungku, tanyoe lagak. Tasôk bajèe putéh, Teungku, biru hi. Tanyoe itam, putéh, meuplét-plét putéh, tanyoe lagak. Tapi keu, oh, ma ka lagak, ku ban maté lampu lagèe thon lom. Man manusia beulagèe Abdullah hana, Teungku. Langka. Tanyoe meusti tapeugah inoe tari that nyang bintang filem Syahrini kan. Tari Syahrini, tabeudôh geutanyoe ureuëng inong nyang na di cot murông jak Jakarta, jak dong di sampéng Syahrini. Meunyoe dub geutanyoe tadong di sampéng Syahrini, kon iék, lagak Syahrini geutanyoe. Meutamah jih, jih meutamah lagak, geutanyoe meutamah brôk di teumpat sampéng ureuëng tari tadong. Ka keuh jih Syahrini, tanyoe Syahrono pih tajak. Tapi ayah Nabi Teungku nyang dub lagak, nyang dub tari geulagak that-that. Jadi lagak muka, alèh nyan lagak akhlak. Nyoe keuh geupeurunoe doa geutanyoe. Watèe tadong bak kaca, "Allahumma kama ahsanta khalqi fa hassin khuluq." Nyan, tameudoa bak Tuhan. "Ya Allah, meunyoe ka gèt wajah lôn, neupeugèt akhlak." Itanyoe uroe nyoe gèt ureuëng hana gèt akhlak, gèt akhlak hana gèt ureuëng. Ika ka jareueng that-that meureumpok ureuëng gèt akhlak beugèt. Tapi bak Abdullah ayah Nabi, droe geutari akhlak lagak. Dubna gèt akhlak ayah Abdullah, ayah Nabi. Abdullah geupeulahé lé Allah kon bak teungoh ureuëng paléh. Lam kawan ureuëng paléh nyang jahiliyah paléh. Jahiliyah ci neu nyan lôn atô keu jahiliyah bèk panyang that-that tu, teungku han teumeu peugah lahé Nabi. Jahiliyah Teungku nyang peurtama jineu paléh jahiliyah. Watèe lahé aneuk miet plak lahé, bai eu inong. Nyang bai eu inong. Nyan imat bak gaki Teungku bak seumén ipèh, bam bak bintéh. Hana maté jigilho jikueh ruek itanom. Pakon ipoh ureueng inong? Seubab i jahiliyah meunoe seumiké ureueng inong nyoe hana fungsi. Tapakat jak muprang ureueng inong hai geuplueng. Teuga hana, tayue beuet barang brat-brat hana teuga ureueng inong. Ureueng inong tugaih lhèe boh teumpat sagai. Asai meunyoe tapike ka nyoe ku lagèe jahiliyah seumiké. Lhèe boh teumpat ureueng inong hinan sabe-sabe puta-puta bak thon. Nyang peurtama ureueng inong tugaih ureueng inong di sumur. Nyang keudua di dapur, nyang keulhèe di kasur. Sumur dapur kasur, kasur dapur sumur, sumur dapur kasur nyang keuinan. Alèh nyan lahé lé aneuk laén lom, lagèe nyan lom meunyoe inong, lagèe nyan lom tugaih. Meunyoe meunan, Donya nyoe peunoh ureueng inong keuhai seumak ngon ureueng inong. Maka peumikiran jahiliyah icok aneuk inong, pam ipéh bak bintéh, meuprek-prek, hana maté jigilho jikuhruek itanom. Na paléh jahiliyah? Na? Hana. Meunyoe jameun paléh jahiliyah, enteuk tabandeng ngon jinoe, enteuk hana paléh sineuk tabandeng mandum teuk. Ha, lôn peugah saboh-saboh ilée. Jahiliyah mabök cukôp teuga. Minuman kon ikai jieb, imanoe ngon minuman. Pakon ijieb minuman jahiliyah? Karena meukait ngon suasana. Di Arab, dua boh masa, dua boh musém di Arab. Nyang peurtama musém su'uem, nyang keudua musém leupie di Arab. Watée su'uem, su'uem that-that. Watée su'uem nyoe nyang cit taeu nyang tumét ureueng kan, nyang tumét ureueng teuh seumayang beureutoh tumét nyoe, beukah tumét. Kon tingkat crah duek nyoe ku cit beukah tumét. Su'uem that-that. Su'uem that-that dum na su'uem ku, meusti teumeudôh nyan, nyang éh rumoh nyan. Nyang éh rumoh nyan nyoe meuseujid. Tabeudôh tajak ngon tapak, tabloh ateueh nyan, ateueh jalan nyan. Nyan teuk malam nyoe ku kumbong laju gaki teuh, beukah gaki teuh. Kumbong ié laju, nyan duek su'uem nyoe ku, payah tagrôp-grôp ateueh aspal, nyan duek su'uem. Sehingga lôn tuan watée sideh nyoe ku, watée lôn hi idong, hi lôn hi idong, iteubiet darah lam idong, nyan duek su'uem. Padahai AC cukôp teuga ideh, lam moto AC, lam meuseujid ipakée AC, ipakée kipah angén. Tapi nyoe ku siat tateubiet u luwa, iteubiet darah lam idong, nyan duek su'uem. Sehingga watée su'uem that-that lôn tuan keubeutulan watée nyan meusapat ngon Abu Paya Pasi. Na tom deungoe-deungoe Abu Paya Pasi? Nyang bak gamba nyan ci neueu laju Abu Paya Pasi, Teungku Muhammad Ali Paya Pasi, ureueng daerah Aceh Timu. Nyan keuramat ureueng. Jadi watée nyan lôn keubeutulan saboh hotel ngon gobnyan. Saboh hotel. Watée lôn tuan jak-jak teungoh jak lam tanoh hareuem nyan, lôn kheun bak gobnyan, nyang 2014 nyan. Lôn kheun bak Abu, "Abu, na ujeuen-ujeuen di Arab?" Geuseuôt lé Abu, "Na, tapi langka. Meunyoe na sithon sigoe, sithon sigoe ujeuen di Arab." Maka su'uem that-that. Sampai lôn kheun bak Abu, "Uma Abu, meunyoe lagée nyoe Abu, meunyoe su'uem that nyan, ka payah tameudoa lakée ujeuen Abu." "Nyo," geuseuôt lé Abu. Udah jak aju kamoe beurangkat u Mina ku. Rupanya lheueh lôn kheun, lheueh geukheun lé Abu, ilôn pih hana lôn meudoa, gobnyan pih hana meudoa sa. Udah jak aju peugah haba kamoe sampai trok Mina. Rupanya na padum uroe di Arab, itôh ujeuen. Uroe phon nyang meubré-bré ujeuen, uroe keudua nyoe lebat lom ujeuen, bum, ujeuen sampai lôn dong lôn kalon nyan, lôn dong ateueh hotel, lôn ujeuen cukôp teuga, moto jiplueng bom, bum lam ié nyan, cukôp teuga ujeuen, langsong ujeuen. Padahai ban lheueh lôn kheun bak Abu nyan, "Abu, na ujeuen?" Bah sithon sigoe ka ujeuen. Aléh soe keuramat, aléh gobnyan, aléh lôn. Nyoe hai na tu'oh kamoe dua meunan. Hai, tapi nyang ka jeulaih gobnyan ilée ka tu'oh gobnyan ka seuring ka biasa kadang lôn sigoe-goe. Nyang neuk peugah kan, nyan watée su'uem. Oh, watée leupie, leupie that-that di Arab. Sabab pakon leupie teuh jipot angén hana bak kayée, musibah pih hana meuteun teumpat. Lagée angén lam laôt meunan. Nyang keujeuet barosa jih 2015 barosa ka rubah kren du, meusingintan ureueng. Angén teuga that-that ku, jibeudôh anoe, gadôh toko du men. Toko meutingkat sideh, meuploh tingkat. Tapi jibeudôh angén, ibeuet anoe nyang gadôh toko nyang dub teuga angén. Maka leupie that-that, bak watée leupie meusiet-siet, nyan keuh awak jahiliyah jieb minuman. Rupanya minuman ngon keusu'uem tuboh. Nyang keujeuet i gob nanggroe gob, teungku, watée ka leupie ci neueu, neuwoe teuh neueu bak TV, bak filem, bak filem Amerika, neueu jieb minuman. Teuh iboh ié cret lam glah, kon beuôk sagai, ipupok glah meunyoe ngon ureueng inong, teng cret ijieb dua neuk. Ya kan? I gob ka hana lé jieb, beuôk sagai ngat su'uem tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh kaca seutrop sigoe jeuhak. Meusu'uem teuh hana tuho jak. Meutapoh teuh gob-gob. Teuh teuneuk jak ukeue u likot matret. Teuh lé gob langét ho bang, uyueb. Langét uyueb. Nyan ni. Nyang keujeuet tanyoe salah nunggu. Ka, mabök cukôp teuga jahiliyah. Ka, neueu lom nunggu ka. Alèh nyan jahiliyah nyan iseumah patong beurhala. Jadi, peugöt Tuhan patong. Nyang kaya-kaya méuh, gasien bacut pirak, gasien lom teupông. Peugöt keu Tuhan, meurtega peugöt. Han ék seumah lé dudoe wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueb takue Tuhan pajoh. Habéh atra-atra Tuhan, habéh seupah lé awaknyan. Di Tuhan hana peugah sapeue. Nyan ban jahiliyah. Jadi seumah patong ka. Alèh nyan jahiliyah nyan Ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Nyan nyang han jipike lom. Pakon ipeurkosa lam kawan ramé, hana pat musoh. Meunyoe tanyoe ka na pat musoh, micok ni inong saboh peuet Honda, blum lam bak pisang tadi. Ya rab pane bak pisang. Itanyoe hana bak pisang, bum lam bak ngom, hinan pih ka jadi. Urr, keudeh lam bak meuria. Urr, keudeh lam bak teukai. Na bui na dua boh, iplueng bui-bui nyan ikheun bak bui inong, ka jeuet minah tanyoe ka trok bui laén. Di Arab hana. Hana bak teukai, hana bak pisang, seupôt tan, sampoe uroe nyoe ka lôn timoh bak kayée Arab. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, na kah bak kurma?" "Bak kurma nyan kon di Meukah. Maksud lôn Arab nyan Meukah. Jadi nyang na le bak kurma di Madinah." Nyan keuh Madinah, nyan keuh Makkah na kurma nyang geupula lé Nabi. Sampoe na uroe nyoe ikheun kurma Nabi, nyan nyang meuhai Arab. Kurma Nabi, kurma ajwa, nyan meuhai, kurma itam bacut. Nyan meuhai nyan daripada kurma laén, nyan kurma ata Nabi. Nah, di Madinah na keubon-keubon, keubon kurma. Keubon kurma Madinah lagée lampôh sawét tanyoe. Ayub naleueng hana, na timoh naleueng keu bak kurma. Na lôn kalon bak bungong na timoh sibak, likot di muka-muka nyan na timoh bak bungong sibak meunan timoh. Alèh ka maté lé lôn woe lôn, oh. Ha, meunyoe meunan di Meukah hana bak kayée nyang keujeuet, ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Maka huköm nyang beurlaku watée nyan huköm rimba. Jadi huköm rimba soe nyang teuga jeuet keu peunguasa. Jadi meunoe awak Arab ku bai jak meusti limong, ya agam-agam, cukôp ganteng-ganteng that awak Arab. Ureuëng raya panyang nungku ganteng. Nyang keujeuet ilôn meunoe. Ubé nyang ka sampoe malam nyoe teungku hantom peureunah lôn pakat dong lé jak foto ngon gob nyan hana. Inoe di Aceh, hana. Silap peugah hai dong foto sigoe jeuet nyan hana. Teuma gob lakée foto ngon lôn ramé. Hai dak lagée nyoe hi ku. Na si aneuk miet muda ladôm na nyang ureuëng tuha teungku foto sigoe jeuet na nyang peureunah ureuëng inong. Ureuëng inong di rumoh lheueh pajoh khauri kheun teungku jeuet kamoe dong sigoe foto. Jeuet. Dong aju. Tapi di Arab teungku roh lôn lakée foto ngon awak Arab. Nyan duek ganteng awak nyan. Kok ganteng? Imeukat HP teungku, ipakée bajée jubah, ipakée surban. Nyan HP imeukat. Pakée meukat HP, imeukat, imeukat nyang bajée ija-ija teungku, ipakée bajée jubah, ipakée surban nyang ban gob. Supir moto teungku bajée jubah panyang ipakée, pakée rida lom. Supir moto. Itanyoe uroe Jumat u meuseujid tajak, hana jeuet pakée nyan, nyang guna neueu uroe Aceh. Nyang ka lheueh geujak haji, han geujeuet sôk bajée haji jak meuseujid. Malée, he, neueu bak ibadat malée. Awak Arab kon ganteng-ganteng that. Sampoe ban lôn eu saboh teungku imeukat, imeukat ija, nyang bajée-bajée ureuëng inong imeukat. Cukôp ganteng, eh. Adoh lôn kheun bak jih, "Akhi, khamra wahid." Kon ngon teungku Wahid, biasalah, pane jak turi nyoe. Wahid nyan satu bahasa Arab, khamra wahid, jeuet foto sigoe meunyoe bahasa nyoe. Ikheun bak lôn, "Oh, tafadhal, tafadhal, silakan, ta'al, ta'al. Keunoe, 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 keunoe." Watée lôn dong jih sampéng jih, iwa lôn, kulé foto teuk, pret i foto. Lôn kumeukalon soe ganteng dua lôn, rupanya pih ganteng jih. Meutanyoe ureuëng Aceh tadong sampéng ureuëng Arab tafoto, kon peureuté lagée tangen tapeudong sampéng portôt. Meukreh juhi teuh. Lagak-lagak that awaknyan. Nyan nyang agam, nyang inong hana peue tanyong. Nyang inong awak Arab, meuleupah lagak, kulét jih putéh kuneng lagée boh leunsat kulét, lagak kulét jih ngon boh leunsat. Nyang tiang putéh kuneng. Di Aceh hana teumeung ureuëng meunan, ukeue lagak awak Arab. Awak Arab jipeumakaian lhée macam. Na nyang saboh model, nyang lagée nyan model deuh muka laju ipakée jilbab. Saboh model teuk teungku itôb, nyoe tôb mandum sampoe trok ujong gaki. Bék an taneueu ujong mata, ujong gaki nyang teumeung eu. Itam mandum-mandum, nyan biasa peulisi lam Masjidil Haram. Peulisi inong. Nyan hana deuh mata, ku mata hana deuh. Ijak aju meunan ijak, ente ta itam, meunyoe maté lampu nungku bèk taplueng. Tapi lampu di Arab hana lôn-lôn. Hantom maté lampu sang, bèk tinggai lôn hana nyang maté lampu di Arab. Nyan kalon, nyang dub gob listrik gob, ka lagèe listrik nyoe, le maté ngon udép. Buka, itu cit ka meunan ku. Sam, ai nyoe hu lampu, ente yue peuriksa cit nijak bak awak son nyan tanyong. Sép voltase listrik, hanté. Peugah teuk apui kureueng ku. Iteubiet apui, peureulèe apui beuna 220 volt, iteubiet 180. Kadang-kadang iteubiet 200, meu-220 ya kan? Ha, ni kalian. Lôn teupeue ya. Hanté apui, nyang keujeuet barô sép apui, taplè bensin, tatot. Listrik meutulông. Listrik. Di Arab ulak apui. Apui Arab luar biasa, Teungku. Listrik kon lé watt idéh, ka megawatt, cukup teuga listrik Arab. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah, awak inong Arab Teungku nyang meunan jih, nyang saboh model han deuh taeu meubulée mata. Saboh model teuk, model deuh muka-muka. Saboh model teuk, model tôb muka deuh mata. Lagée ureuëng pakai cadar nyang keunan. Nyan, deuh mata meunan. Nyang deuh mata nyan itôb pakai cadar, rak keue meujungkat. Pakon meujungkat rak keue, sabab idong mancong-mancong that. Idong Teungku cukup mancong-mancong, cukup tari lom idong mancong halôh meunan Teungku, idong awak Arab. Ilôn ka lôn bayang laju meusi tameukawen keudéh u Arab, nyan 15 mayam méuh Teungku hana roh ureuëng idong mantong. Kon lagée idong tanyoe ureuëng Aceh, cit taeu bak darat likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban taeu rak keue, la ilaha illallah, idong lagée lapék duek tangieng rot lam ie. Lagée lapék duek tangieng. Meunan singét. Ya. Awak Arab cukup mancong-mancong idong. Nyang model itôb nyan, deuh takalon mata, nyang peulupuk mata. Nyoe kulét kuneng Teungku. Ipakai teucilak itam, man kuneng keunong itam. Alèh nyan bak brôk mata ipakai teuk nyang peue ikheun tau rinong, shadow. Ata biru nyan, biru meukilat-kilat, masya Allah, muka lagak Teungku. Nya. Bèk neujak tré droeneuh. Itanyoe lheueh tapakai biru, kulét itam, biru dongkor hi. Atai tanyoe ka meu-eu peue nyang iboh igob teuntang lagak bak tanyoe, padahai hana peue hi. Lagée ureuëng inong teumbon, le teumbon, iji biasa ureuëng teumbon takue paneuk. Karena teumbon takue paneuk, geukoh ôk paneuk, maka lagée hi siamang ureuëng. Hana taeu posisi diri. Lagée ureuëng inong ureuëng Aceh, tanyoe ureuëng Aceh, kulét itam. Igob kulét itam, ipakai kawat igoe, ureuëng gob kulét putéh. Meusi lagée awak Arab nyang kulét putéh kuneng. Ipakai kawat igoe itam, ureuëng kuneng keunong itam, keu cukup lagak. Icét ukée Teungku, ukée nyoe icét cét itam, ji kulét putéh kuneng, lagak. Beudôh tanyoe ureuëng Aceh. Kulét itam, geucét ukée itam, geupakai kawat igoe itam, droe geuh itam, maka lagée cagée hi. Nyang keu gara-gara hana taeu droe teuh. Maka jameun kan ureuëng Aceh ka lheueh geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Artinya tanyoe lagée meudroe-droe teuh, bék taeu-eu gob. Bék tapike asai ka paih bak gob, paih bak tanyoe kon. Di ureuëng tari Teungku silop swallow geusok tari geuh. Di tanyoe uroe nyoe silop cingklat tasok lagée burông hi teuh. Buka. Nak deungoe mantong. Awak jahiliyah tanyoe Teungku bak ijak limong, sab ya agam, ikalon ureuëng inong saboh kôb tari. Ngayah ya, ngayah, sinong nyan ngayah. Nyan cukéh ju ngon, ikheun bak ngon, Jamilah. Jamilah cantik. Iseuôt ngon Jamilah, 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 cantik, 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 cantik. Oke, nyang bak ngon, Hambo. Hambo tu lé ngon. Hamba basa Arab peue Hambo Teungku hana tuoh dong. Pat tuoh nyan. Ibeudôh ijak ju. Ijak ju keunan, ireupah ju yah. Mai peukosa yah Teungku kon. Ipoh yah. Imat yah itam tum jitumbok yah geureubang geureubum laju Teungku, meunyoe teuga yah geulawan. Meunyoe hana teuga geumo. Ipeukosa ju aneuk keunan. Ikeue yah ikeupeukosa. Aku di yah ikeue mantong keuneuk lawan, hai geulawan. Nyan ban jahiliyah. Na paléh. Watée nyan paléh, meunyoe jinoe hana, na nyang paléh lom. Ah, ci neueu lôn peugah haba abéh. Oh, sigoe darah mandum. Ka, nyan bak jahiliyah. Jadi mabök teuga jahiliyah, iseumah peutông beurhala, ipeukosa ureuëng lam kawan ramé, mabök, imeurampok jahiliyah, imeujudi jahiliyah. Ah, maka ubena bala nyan, bala nyang ipeubuet-peubuet nyang geuulang lé Allah Taala. Malah Allah Taala geuulang ata yoh gohlom Nabi Muhammad geuulang. Aci neueu bala yoh gohlom Nabi Muhammad geuulang lé Allah Taala, saboh-saboh geuulang. Eunteuk meunyoe ka habéh geuulang ata Nabi Muhammad, mungken nyang keu kiamat donya. Contoh, Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Ka lheueh jameun geupeugét bot ateueh gunong, nyan soe nyang eu, soe nyang khém. Watée eu Nabi Nuh geupeugét bot, jukôb manyang idéh ateueh gunong, nyang meureumpok Nabi Nuh geusuek bak rueng Nuh. That manyang geupeugét bot. Nyan sang ié barô trok keunan Nuh ngon ciriek tatijik saboh-saboh ciriek. Pajan ié keunan ateueh gunong geupeugét bot. Nyan phon. Teududoe geupeuék jih raya Tuhan, ié ateueh gunong nyan. Ah, aci neueu teuk ka lheueh geuulang lé Allah peue gohlom. Ka, walaupun hana biet-biet nyang barô ekstra, geupeugah tsunami Tuhan. Sampai malam nyoe mantong bot di lam pulo pat saboh ateueh rumoh gob. Neujeuet pukhem. Ci jak jak pukhem teuga, bot ateueh rumoh. Nyan takeumawe nan tadong pui kah geurupoh manok. Ci jak jak ijek meunyoe neujeuet. Ha, ni ka geulang Tuhan. Ka saboh. Nyan bala Nabi Nuh ka geulang. Kaum Nabi Lut. Jadi Nabi Lut teungku imeuzina agam ngon agam. Inong ngon inong. Ureueng agam han harok lé keu ureueng inong, di ureueng inong pih han harok lé keu ureueng agam. Imeuzina teutabek keudroe-droe. Allah murka. Watèe murka Allah geucok nanggroe nyan geugom Tuhan. Watèe geugom dahsyat that-that teungku, geugom maté mandum, naleueng-naleueng bak-bak kayèe maté sampoe uroe nyoe gohlom timoh sineuk naleueng lam nanggroe nyan. Maka tanyoe lam kitab keu na huköm tatueng ie seumayang ngon ie seuuem meukroh. Nyan keu ie seuuem teuh nyan, nyan keu ie seuuem nanggroe nyan. Meunyoe dum nanggroe tanyoe nyan kon seuuem nyan. Meusti ie lam mon geutanyoe seuuem, hana, hana rot keu meukroh nyan, kecuali tapeuduek tanyoe, tapeudiak apui-apui yue. Nyan, nyang keu nanggroe nyan teungku seuuem ie. Sampoe uroe nyoe teungku nyan, kalon gara-gara agam ngon agam imeuzina, inong ngon inong imeuzina. Uroe nyoe teungku ka mulai meuulang nyan. Ka mulai. Di Belanda ka jameun ka na, jeuet meukawen na saboh tugu di Belanda teungku, hinan iresmikan agam ngon agam meukawen inong ngon inong. Meusti na nanggroe-nanggroe laén han jeuet jak keunan, ipeunikah hinan. Peunikah. Padahai meuzina peue tapeunikah, dak tapeunikah dak ka. Agam ngon agam, pane iman peunikah. Nyan ka saban lagèe ureueng ceumeucue. Sidroe pancuri geucue manok, watèe geuneuk pajoh isi manok. Keupeue pajoh manok si? Sabab syarat untuk pajoh manok keu payah tasi takue lé. Ha, keupeue tasi takue ngat haleue pajoh. Ha, di pancuri icue manok, isi ék haleue pajoh. Han, meunyoe meunan keu pancuri ho, pancuri manok, hana payah si pajoh udeb-udeb saban huköm. Cok ju udeb-udeb, pajoh ju priek, pajoh ju tanyong peue ayam, ayam tangkap. Atai tangkap, atai drop baru sah. Meunyoe meunan ata huköm hana si, dak tasi pih hana jeuet keu huköm nyang meunan. Meusti gajah, meuruwa, nyan dak tasi that teungku han jeuet pakai jih. Han haleue jih. Sidroe ureueng geucok gadeng gajah, geupeugah keu goe sikin. Geusie gajah nyan geucok peugah goe sikin, culok teuh bak keuieng seumayang. Nyan bateuk han jeuet nyan, lam seumayang nyan. Ba najih nyan, nyan najih nyan gadeng gajah. Oh, teungku gajah isi, dak tasi pih han jeuet pajoh. Nah, meunan. Cok gadeng gajah peugah keu batèe incin, ba lam seumayang. Han jeuet nyan, hana sah seumayang nyan, ba najih lam seumayang. Ya, meunan teungku. Sebab hana mahat. Peugah atau nam teumon tuleueng-tuleueng meuruwa, peugah keu batèe incin. Nah, soe tu'oh lé tabarosa nyang teungoh sibok ureueng macam tu. Nah, peue-peue nyang leumah peugah nyan, meurumpok batèe nyoe batèe jih, hana nyang teumon tuleueng meuruwa nyan, nyan biasa. Meunyoe meunan, nyang meunan jih teungku. Adak meukawen that, agam ngon agam teutap kon meukawen, teutap meuzina. Nyan di Belanda, uroe nyoe ka na di Indonesia. Padum buleuen nyang ka u likot na neueu di Bali teungku, di Bali, di Bali di Indonesia, kai meukawen agam ngon agam. Resmi lom hai. Agam ngon agam. Padahai Allah Taala geuyue meukawen ureueng agam ngon ureueng inong. Keupeue tameukawen ngon ureueng inong? Ngat na aneuk, meunyoe na aneuk na keuturonan, ngon le keuturonan, singoh meunyoe le umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bangga geu le umat. Artinya ngon le manusia, le generasi, selamatlah dunia ini dengan le ureueng. Artinya kiamat pih treb meunyoe na le ureueng. Nyang geupeugah lé Allah Taala, maka geuyue meukawen ngon ureueng inong. Boh jinoe agam ngon agam meukawen, ék na aneuk. Boh jinoe seumiké sigoe meunyoe agam ngon agam meukawen, peue ta geupeugah nyan? Hana sapeue pih ka keu tarah-tarah geucangkôi bak duek-duek. Meunyoe roh ukeue inong ngon inong meukawen, peue ta keuneuk peugah? Inong ngon inong, dua inong, tapi-tapi inong ka keu ramah-ramah pliek bak duek. Nyan. Nyoe meunyoe uroe nyoe ka trok bak ayat nyan, agam ka meukawen ngon agam. Artinya, agam ka hana galak lé keu inong. Hana rot lé keu ureueng inong. Ukeue inong ngon inong, berarti ureueng inong hana rot lé keu agam. Untuk ukeue lom nyan, geupeugah Tuhan keu inong han lé galak, keu agam han lé galak. Di agam han lé harok keu agam, keu ureueng inong cit ka awai kon hana rot. Di inong pih hana rot lé keu inong, keu agam cit ka jameun kon hana rot. Ukeue geupeugah teuk harok ureueng inong meukawen atau ureueng agam, nyan keu meukawen ngon binatang teuma. Nyan nyang kaya, nyang kafé-kafé bacut teuk, nyang kafé, engku nyang na asèe rumoh, meukawen ngon asèe. Ha, geutanyoe nyang kon jih ngon asèe, karena tanyoe ureueng Islam bacut meukawen ngon leumo. Nyan keu barô leumo teumeu éh spring bed teuka. Nyang gura roh meukawen ngon kaméng, batat pudeh pasé malam ai ceung kaméng. Keu lé kaméng leupie that bang asé boh that éh keudeh laweue mantong. Macam pungo ureueng. Anu, gara-gara hana agama nyoe keuh nyang geupeugah lé gurèe tanyoe bunoe. Jadi trok bak tingkat nyan ureueng seumiké ureueng. Ureueng ka stres, hana muphom peugöt lé, agama hana, pat meunyoe hana mubuet meunan. Nyan kala. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilèe jahiliyah. Nyoe meunan ata bala geupeubuet jameun nyang ka lheueh jameun geuulang lé Tuhan. Nyan tapreh sagai geuleungkop donya lé Tuhan. Boleh jadi kiamat secara global mandum atau secara lokal buet Tuhan. Teuk gampông-gampông nyang ka ramé nyan. Nyan lôn deungoe teungku di Jawa ka mulai ramé nyan. Uroe nyoe kan kana lom kuatai kheun kaum gay nyan kan. Gay nyang keu nyan. Agam ngon agam. Ka mulai nyan, ka mulai. Bak Facebook nyan ka mulai na, bak internet ka mulai. Peue inoe kheun LGBT lé? Ya, kana nyang aliran nyan, kawin agam ngon agam. Buka. Nyang neueu lom. Jahiliyah iseumah patong beurhala. Uroe nyoe ka trok beugalom. Ka trok. Ka takheun kafé Cina iseumah ka jameun teungku. Ureueng-ureueng Aceh uroe nyoe ka mulai. Lahé Nabi anco patong. Tapi uroe nyoe ci neujak bak-bak toko, ci neukalon dum ka teudong patong lam toko. Ubé-bé raya patong. Jahiliyah mungken na patong lam rumoh meusaboh mantong. Di ureueng Aceh lam toko na patong 20 boh. Ka teudong-dong patong lé inong ka geupeusok jilbab meunan lé ma geuh lé adoe ma geuh. Nyang agam ka peusok ileue li keunong bajèe oblong pakèk topi teudong ikeue toko. Keupeue? Ci tanyong bak ureueng meukat keupeue? Isoe lé ureueng meukat ngat lagot barang, barang lagot adak hana tapeusok bak patong lagot. Meusti barang lagot, hana payah peusok keunan lagot. Lôn tanyong, neubeuet barang lagot, tapi hana payah peusok bak patong lagot. Ileue kolor na tom ipeusok bak patong? Nah, hana, tapi mandum ureueng sok ileue kolor. Lam kawan meujak ang malam nyoe, na nyang hana sok ileue kolor. Dum tasok siluweue kolor, hana ipeusok bak patong lagot. Iji barang lagot, adak tasom lagot. Sabu-sabu ngon ganja na tom ipeuluduek bak toko lam kaca. Nyoe sabu-sabu barô bang, nyoe ganja barô bang. Nah, hana tapi lagot lagot. Ilét lé polisi deungku lam seupôt jak mita. Ya, ureueng bloe lam seupôt jak cukéh ngon na barang barô biôh. Ha, neuka hana meucéh dapat sagon. Meunyoe ata lagot, teungku tacok talhat-lhat inan meutasom pih lagot. Nyan, keupeue peudong bak patong? Nyan keupreh. Nyoe patong nyan teungoh keu u luwa, ukeue balek keu u dalam, ka keuseumah. Hai keu patong kana. Nyan, nyan maka nyoe ka meuulang jahiliyah. Padahai meunyoe taeu lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," malaikat rahmat nyoe han geutamong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong. Rumoh na patong han geutamong malaikat rahmat. Teumasok saboh rumoh teuk nyang han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na asèe dalam. Nyan, nyang meunan malaikat beungèh geukheun na patong. Ka, nyang ka meuulang jahiliyah. Ka. Mabök. Jahiliyah cukup luar biasa mabök. Uroe nyoe leubeh. Uroe nyoe pat nyang hana mabök. Sabu-sabu di Aceh uroe nyoe rahasia umum, kon rahasia pribadi. Pat taturi teungku? Ya, meunyoe keu taturi neutanyong taturi, mudah that turi. Ban tajak lam gampông, agak lam gampông, taeu ju saboh rumoh, ubé raya rumoh. Rumoh meutingkat, pageue-pageue göt. Nyan saboh rumoh. Geujaweueb lé ureueng, "Rumoh pengusaha, Teungku, rumoh pejabat." Hai, hana ilham pejabat geutanyoe, watèe ka na péng peugöt rumoh lam gampông hana. Di pejabat geutanyoe asai ka na péng peugöt rumoh, meuaceh nyang geutem peugöt, nan tuha peugöt. Medan. Ikeudeh bloe rumoh. Bloe rumoh u Medan, u Jakarta, ikeudeh u Jawa. Pokok jih asai ka keu u Jawa ka beureh. Ikeudeh bloe. Nyang keujeuet meunyoe na pengusaha-pengusaha, pejabat-pejabat Aceh geupeugah ilong meurumoh, kutan seulama kuduek pejabat nyang keng peudeh. Hang kupeudeh. Watèe lôn tuan jak dakwah u Jawa, teungku dum meureumpok ureueng tanyoe ideh i Jawa tu. Ideh Jawa tu, pejabat-pejabat ideh ka kaya-kaya ideh. Maka ureueng nyoe ban tatamong lam gampông taeu rumoh ubé raya seupôt rumoh nyang keu agen, awak meukat kulkas. Ijih keu tanda awak agen sabu-sabu beda ngon tanyoe gampông peugah rumoh. Tanyoe gampông peugah rumoh meunoe Teungku, lheueh tapeugah pintoe, jeundela, dudoe dipék-dipék meunan. Tanyoe hana peugah jeundela keuh, sementara Teungku. Nyan sementara, reuloh rumoh-rumoh hana lé jeundela. Ladôm peugah woe ju duek bak depu, ka keuh bak depu inan duek, hana lheueh keuh, alah sementara Teungku. Sampai meulinggai po-po bak depu na. Lheueh peugah depu, hana lheueh likot. Atau lheueh rumoh ka hana lheueh pageue, nyang meunan nyoe. Hana eu contoh lagèe meulasah. Nyoe meulasah ramé-ramé tapeugah. Lheueh meulasah, hana lheueh, hana lheueh pageue. Pageue kan kontak listrik mandum ah. Ah, nyang keu meunan buet nyoe. Teuma uroe nyoe toh tanda lagèe sabu-sabu, rumoh ngon pageue meusigoe peugah. Teuta-eu rumoh sigoe, rumoh ibangun, pageue teungoh irali. Awai lheueh pageue lom ngon lheueh rumoh. Nyang biasa toke lupi. Ha, ni ko teuga mabök, meunyoe meunan jahiliyah mabök luar biasa. Ka, aci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuk inong teuka lahé, bai eu inong, ipoh agam, hana ipoh. Uroe nyoe, inong agam ipoh, soe paléh? Jahiliyah ipoh teuh lheueh lahé, di geutanyoe uroe nyoe, gohlom lahé lam pruet kon ipoh. Hana ci neueu TV uroe nyoe, teuta-eu TV di ka ngeuram teuh keu TV. Tiep uroe ipeuleumah di Jawa, aneuk manyak mirah ban lahé taloe pusat, sisi hah panyang, langsong broh iteumpok. Boh agam, boh inong. Lam lueng itiek. Paleng gét bacut, ka gét bacut nyan. Icok ibungkôh, icok iboh susu-susu, ipeuduek bak pintoe rumoh gob. Nyan bukon di Jawa ku. Meu di Pidie ka na nyan. Cuba bèk tapeugah pat gampông. Ijih hana peuduek tiek langsong broh, peuduek bak beulukoe. Bak pos jaga peuduek, na ka lheueh taeu bak koran. Nyan, di Jawa ka meulai meunan ku boh-boh aneuk ju ucap aneuk leubeh keujam tanyoe. Di jahiliyah teuh lahé, poh tanyoe gohlom lahé. Alèh nyan uroe nyoe teungku nyoe nyang ya teungku nyoe. Di Jawa teungku makanan macam tu. Keu makanan hana meucéh that Jawa, buaya nyang buya, buya nyang keu saté peue. Beureukat teungku geutanyoe cukôp ya teungku buya lam krueng uroe nyoe buya hana itoh meuplueng tai ureueng. Kambalé, meunyoe teumeung keu saté peue. Meuruwa, meuruwa ipajoh Jawa. Kheun ureueng Aceh nyang gét that nyan keu ubat kulét, ubat gatai, punggong keuh. Allah Taala keu geutanyoe ureueng Islam hana geupeugah ubat bak barang hareuem. Geutanyoe bak barang nyang lagèe lôn peugah bunoe hana yakin teuh keu ié seumayang jeuet keu ubat, Quran jeuet seumayang, seulaweuet nyan hana yakin teuh. Yakin teuh keu meuruwa limpap nyan. Uroe nyan cit, uroe nyoe ci neueu lom di Jawa, uleue-uleue ipajoh. Asoe uleue pageut-pageut keu bakso pajoh. Darah uleue cok pasoe lam glah jieb. Alasan untuk menambah stamina pria. Punggong keuh. Darah-darah uleue jieb. Nyan tapreh ukeue, uroe nyoe tikoh-tikoh keu bakso ipeugah Jawa. Nyan tapreh ukeue, aneuk miet teungku nyang ubit-ubit hana itoh haba, itek-tek keu sosis peugah. Pasoe lam kaleng pajoh nyoe. Na teungku di Cina ka meulai uroe nyoe. Di Cina, aneuk miet teungku itek-tek keu sop ipeugah. Alasan, soe nyang pajoh sop bayi, sop aneuk miet teungku untuk sehat, tambah teunaga, ulu macam tu. Nyang ukeue ipeugah. Aneuk-aneuk leumpat lonte-lonte di Jawa hana meuhoba aneuk miet teucéh, cok, ka keuh peubloe keunoe, tek-tek peugah keu sosis. Pasoe lam kaleng, puwoe keunoe pajoh, nyoe pula-pula bungkôh, ma mangat that. Teududoe teubiet, haram. Ka nyoe ka troe teuh. Aneuk paléh geutanyoe ngon uroe nyoe, paléh ureueng jinoe ngon jahiliyah. Maka ka leungkap that, ipeurkosa ureueng lam kawan ramé jahiliyah, aci neueu teuk jinoe. Hai. Itanyoe watèe takheun zina, muphom laju, muphom bak nyoe zina kan, zina lakèe meu'ah keumaluan ngon keumaluan, nyan zina. Padahai meunyoe taeu lam kitab, jaroe meuzina. Jaroe nyoe tabeudôh, jaroe nyoe teuamat-mat inong gob, taramah-ramah aneuk dara gob, teuusuk-usuk, nyan zina. Imeukalon-kalon mata, imeumandang-mandang aneuk dara gob, nyan jeuet keu zina mata. Di idong imeucom-com jeuet keu zina idong, di mieng imeupupok-pupok mieng zina mieng, badan keunong ngon badan zina badan. Buka ci neueu teuk uroe nyoe ya Aceh. Ateueh honda bak jalan aneuk dara iwa aneuk agam. Kan bacut-bacut iwa ku nyang model meunoe. Na nyang model meunoe lôn kalon sab, nyang jaroe meupadé noe. Meunyoe taplôh ngon guci Inggréh han taplôh. Payah takoh ngon tinto uroe putôh. Man kon zina nyan. Kon sinai. Uroe nyoe aneuk inong inoe na model barô lom, Teungku, sab model cok ija, sab tôp muka, éh ju taneuk rueng aneuk agam. Wa laju, hana peue asai ka teutôp muka. Peureuséh that lagèe ureueng toh ék binéh peusi keunan. Ureueng duek binéh peusi jameun hana WC, Teungku. Asai sakét ék jak ju binéh peusi, trok keudéh binéh peusi, hana ureueng, beuet ija krông manyang tôp ju muka, punggong deuh-deuh keunan. Sabab malèe bak muka. Mangka teutôp muka ka hana deuh sapeue, uroe nyoe ka meulayeue. Nyang taeu ateueh jalan, ateueh bak jalan ma, usah, ya, iwa ni, aneuk agam, iwa. Na nyang watèe lewat tanyoe sampéng, i-eu héh, ibeukheun. Hana malèe mbeu. Nyang bak aroe siblah Teungku, nyang HP siblah jaroe. Ha, HP, ha, na pre, ha. Nyan rukon iman nyang ketujoh, HP. Igop nam rukon iman, jih tujoh. Ha, jaroe uneun HP, jaroe wie siblah Teungku, ha, siblah jaroe wie cukup bahaya, lewat kok udah, ha. Lewat bahu aneuk agam, oh, meunan geutak panyang beko, ya. Aneuk Aceh. Nyang saboh model rakyat geutiek agam, keudéh, keudéh, mupalek jaroe, keudéh lam tangki minyeuk meuteulok. Han tapeugah sakét até teuh. Nyan sapeue tan malèe, ka dipo inong meutreue paléh ya agam pih haram jadah. Dipo agam bak peuteun, oh ma lagèe keubiri ka biasa. Bak peuteun, lagèe bue ikab bak ikue lé bieng na. Atau neueu bue kawé bieng lam umpung. Di bue teuh kawé bieng lam umpung nyan lam bangka nyan bak neuheun ku. Watèe eu bieng itamong lam uruek keudéh, jiculok jiku deh lai wét-wét. Meucikab deh bak iku, meupeutreun deh, nyang keumeunai tarek lé. Nyang keumeunai agam haram jadah nyan. Nyoe na kurem-rem lé, nyoe ai na idong rem. Nyoe kon zina nyoe, cin seuôt juga kon zina nyan. Pakon hana soe protes nyan? Pakon hana soe peureumeun? Aceh uroe nyoe Teungku saban that lagèe uteuen hana rimueng, hana singa dalam. Uteuen meunyoe hana rimueng, hana singa, Teungku, binatang beurangkat toh jeuet keu reman lam uteuen. Jak leumo ipukiek punggong itu ék, balek-balek, jak kaméng cuke-cuke balek itu ék. Hana reman di dalam. Aceh keu nyan ureueng nyoe. Hana soe peureumeun lé. Aceh neueu nyang keu masalah neueu aliran sesat. Aku aliran sesat paling-paling tuléh lam koran bacut, "Kami sangat menyesalkan agama telah lahir." Nyang keu nyan sagai. Ka abéh urusan. Aliran sesat jak aju buet droe. Pat daerah Aceh Barat keudéh Teungku, hukôm sipreuk ka aliran sesat ureueng nyoe. Na aliran nyang laén lom daerah jih Teungku. Daerah jih na aliran nyang model ratib hu, hu, hu. Nyang model jak haji keunan meuton daerah Butong. Ha, haji jih inan mantong jih. Ndak meudeh ka hana ijak keudéh u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah bukan ijak, keupeue keunan. Hana. Hana soe peureumeun lé. Ateueh jalan uroe nyoe, meunyoe keuneuk meuzina uroe nyoe, nyang bèk meuzina i rumoh. Meunyoe i rumoh meuzina, iteumeung lé aneuk muda, iseumanoe bak kulah. Iteumeung lé WH, icok bak kantô WH, bah. Tapi meunyoe bak jalan meuzina laju uroe nyoe hana soe peureumeun. Lewat lam kawan ramé, paling-paling na aneuk muda laén nonton sagai. Ieu lé aneuk muda-muda laén, mantap, ah. Teuingat lam até, pajan ilong sigoe lagèe nyan. Kadang meudeh teuingat lam até, pakiban cara taubah nyan. Hana soe peureumeun nyan. Nyang ateueh jalan nyan mandum jeuet keu reman uroe nyoe. Ateueh jalan, sineuk macam jeuet keu reman. Nyang buka dada, sôk di luwa puntông na agam, balap-balap Honda ateueh jalan nyan hana soe peureumeun. Aci neueu lom na saboh model, uroe nyoe ka na Honda model raya nyan ku, nyang model raya, moge keu. Ka kon muge, muge awak bangkot. Moge, mobil gede ikheun. Jadi Honda raya-raya. Jadi sôk bajèe beutubai, pakèk sarong jaroe, pakèk helm, ipatu beuna 'oh teuôt, pakèk kacamata nyang jak meu-50, meu-30, 20 atau 15. Di jalan, oh, su Honda ubé raya, nyan tijak jih teungoh jalan, nyoe arôm na beugöt. Yue jak nyoe keudeh lam lueng. Bak jalan nyan ata ma jih nyan. Ata yah ipeugöt, ata dui. Ata nyoe keudeh lam lueng boleh jak. Hana son na tham. Hana jeuet tham. Nyang uroe nyoe ka na nyang model barô lom, ya, nyang ka trép nyang kon model barô nungku, dum keujadian. Meunyoe kon talu peugah, malam nyoe jeuet neujak u keudè Beureunon, neupreh simalam beungoh, neu-eu nyoe meureumpok eunteuk, kon talu peugah. Na nyang saboh model, model Honda, Honda Vespa brok nyang na. Meusén meukleh groe, seutang groe. Meulat inan kaca kuah cukup jai, barangkapeue teuh tacok jumpueng keudeh lam blang nyan. Oh, dia Honda. Na nyang lungkai keubeue keu seutang. Na nyang model seutang keudeh u langét. Nyan teuta-eu ureuëng ba Honda nyan ngon Honda saban hi. Bak kuto, Honda kuto, ureuëng kuto. Nyan teumalam, ipiôh pat nyang na galon. Meusikon talôn peugah ci neudong bak galon nyan, bak galon di Sigli nyan. Ci neueu nyoe talôn peugah. Jak dong bak sagoe nyan. Icok ija kuto siôn ileueng julan naleueng nyan, cok HP saboh meu'en HP nyan lam klen, lam uteuen nyan. Nyan pernah lakée péng bak ngon lôn. Pak, bantulah Pak duit untuk isi bensin, hana that jan bak jok péng. Ya. Nyan duek i kuto lagée nyan, itu hana galak nyan. Nyan awaknyan teupeue ata nyang beuet hana payah, seumayang hana payah. Hana huköm teupeue awaknyan, sebab awaknyan syeuruga ka na lam jaroe droe maséng-maséng. Hana geuyue lam agama, Allah beungéh geuh. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah tari. Allah hana galak keu ureuëng kuto, beugleh nyoe. Nabi Muhammad paleng servis ureuëng, hana lagée nyan. Hana meubui hi teuh. Nyang keu dah hana soe tham nyan. Nyang awak luwa mandum ku. Tapi u Aceh dum. Hana soe peureumeun. Nyang ukeue neupreh ramé, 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 jak julok. Nyang hana peue urusan, hana peue buet awaknyan. Hinoe jak keudeh Banda Aceh, Banda Aceh beudôh woe. Na nyang pernah lôn kalon inong-inong lam kawan nyan. Masya Allah. Tapi maka lôn peugah jahiliyah ka iwoe lom. Jadi meuzina uroe nyoe ka jeuet meunan. Ahli nyan malam ku, nyang malam. Na nyang pernah lôn teumeung sampoe poh 4.30, poh 4 malam moto bus sekolah bak jalan. Bus sekolah. Ma moto sikula, peue sikula poh 4 malam, peue sikula tahajud. Di dalam moto nyan mahasiswa ngon mahasiswi ho jak. Poh 4 malam. Na pernah sigoe lôn woe di Banda Aceh, urusan meuseujid PO, inyoe bi bantuan ureuëng nyang keu lôn, lheueh jak lôn Banda Aceh, nyang ka maté nyang gara nyan, lôn beudôh lôn woe, trok u Matang Geulumpang Dua, di binéh galon Matang nyan na rumoh makan lôn piôh. Teungoh lôn piôh nyan idong moto saboh, moto agak meumirah bacut lagée hi seumpati start, tapi kon seumpati. Idong moto nyan nan. Rupanya moto nyan ku model tutôp mandum, kaca rak keue sagai deuh. Kaca keue lagée moto cargo, kadang-kadang kargo nyang saboh nyang gamba kleueng ata Kurnia, nyang ikirém-kirém barang, nyang hana icok ureuëng, hana icok sewa, di barang sagai. Kon tutôp mandum moto nyan, kaca keue sagai deuh. Ha, nyang keu lagée nyan moto nyan, idong ikeue nyan. Rupanya itreun teuk mahasiswa ngon mahasiswi. Ai mahasiswa lam agam-agam, ôk mayang-mayang. Na laén nyan, ipajoh teuk bu inan, isampéng lôn ku, imeupoto-poto jipeugah haba ubé-bé raya, meusapat inong-inong agam. Lôn tanyong bak ureuëng nyang meukat bu nyan, nyan pane ureuëng mahasiswa mahasiswi dari Jakarta. Ho ijak, tapeugah studi banding di Aceh. Studi banding. Ah, mah yue that moto lagée. Geusoe lé ureuëng po moto, lé ureuëng po keudè. Nyan hayeue that moto nyan, Teungku. Nyan di dalam, Teungku, na kama-kama lom lagée rumoh di dalam. Mangat that, Teungku, na teumpat-teumpat éh di dalam. Iga nyan hayeue geupeugah, ilôn teuingat ku, Masya Allah. Dub i luwa lagée nyoe, i meuwa-wa. Nyoe pat ikeue geutanyoe, hana ituri geutanyoe. Malam moto na kama-kama lagée lam rumoh, Teungku. Peue taék mungken awaknyan i Samadiyah di dalam. Cit seumeukée that. Meudup i luwa nyang ikeue tanyoe ijeuet dang meuwa-wa meupoto-poto selfie. Mak ék trok dalam ék mungken wayang bismillahirrahmanirrahim, astagfirullah. Hana mungken na. Hana, artinya ureuëng nyoe ka jeuet meuzina taloe jalan. Lam moto. Cukup yo tu ureuëng nyoe. Tapreh ukeue beudôh namiet muda-muda, beurangkat Banda Aceh. Nyang trok keunan bak ék, keuneuk ék seulawah nyang keu bak aki seulawah nyang keunan teumpat bak meutekongan. Nyang lôn kalon sabe-sabe inan nyan hinan meuteumpat inan agam foto, selfie. Nyang inong-inong dong sam, nyang keunan HP, selfie. Oh, hanseb ngon aroe teungku sambong ngon tungkat nèk. Na iba tungkat buci lom teukreh. Peuduek nyang ngon tungkat nyan dang nyang na. Ha, nyang po inong nyang hana tuwoe beurat jaroe meunoe dua aneuk. Ha. Aléh keuneuk culok keudeh lam idong geuh. Ha, meunyoe kadang dua-dua nyang peugah jaroe. Mangat bak taglu. Keudeh meunyoe u Banda Aceh di Lhoknga, nyang uroe Minggu Lhoknga binéh laôt inan. Inan sapat-sapat manoe inong agam. Meunyoe taék ju keudeh lam gurutée, ideh ateueh gurutée jih, ideh dum lagée nyan. Masya Allah. Malah uroe nyoe ka disediakan fasilitas-fasilitas. Tajak u Takengon. Tajak u Takengon barokon icot panglima nyan. Lalu nyan treun bak sendang-endang bak meuputa. Ikeudeh treun lam lhok nyan, nyan na ôn teungku, ôn peue ôn lagée ôn iboh nyan. Ha, model meukhôb lagée payong. Watée keuneuk duek inan culok ulée sagai. Nyang ujong gaki sagai prek-prek meunan deuh. Nyoe tanyoe dong meunan han deuh taeu ureuëng nyan ujong gaki sagai. Oh, bék deuh ujong gaki, peuék gaki watée. Nyan disediakan fasilitas lagée nyan. Nyan meunan kaya Aceh. Nyan ukeue teungku meuzina ju, taloe jalan meuzina. Ibu-eh ju ileueng meuzina ju ukeue. Tateumeung kalon dah takot lagée nyan. Paléng-paléng droe ureuëng geureuhen. Itu oleh nyan, "Wala taqrabuz zina. Wala taqrabuz zina." Jangan hampiri zina. Bék toe-toe ngon ureuëng zina. Droeneuh meunyoe hawa nyoe pat tika keudeh lom. Ijok tika lom. Nyang meunan iboh makna ayat Quran ukeue. Jadi, "Wala taqrabuz zina," bék toe-toe ngon ureuëng zina iboh makna. Makna baru. Macam ka, masya Allah. Nyan keuh sang-sang teungku nyang meunyoe lagée nyan ka ukeue, nyan ka murah lom yue maka peuet tujoh. Ka payah tapuwoe lom kira-kira teupeu tu. Nyan ikée kutiji nyan. Dah ambo yue keudeh elit mah. Nyan keujeuet maka lôn peugah jahiliyah mulang, mulang, mulang. Tapi kan, nyang lôn keuneuk peugah beu sagai. Nyoe tapeugah tanyoe kon panyang that-that. Rupanya teungku nyang lôn keumeung peugah, Abdullah ayah Nabi, nyan keuh lam kawan nyang geupeulahé lé Allah, tapi meusapeue hana rhot geupeubuet. Mabök hana, ya Abdullah. Meuzina tan, ceumeucue han, meurampok han, gobnyan peurekosa ureuëng, sapeue tan. Karena gobnyan saleh that-that geupeugah lé Allah Taala, maka geukirimlah sidroe ureuëng inong nyang salih, salihah. Itulah Siti Aminah. Nyan, rupanya udeb tanyoe teungku lagée nyan. Jadi udeb tanyoe nyoe kan. Meunyoe tanyoe gét teungku geukirém ureuëng gét u rumoh tanyoe lé Allah. Tanyoe nyoe peureuséh that ureuëng keumawe, mieu na tom neu ureuëng keumawe. Aku neu hai geukawe. Ka lheueh peugah meunoe buku nyang meurumpok jih keu cuntoh. Nyoe tateubai rumoh. Keunoe neu. Geutanyoe keumawe, teungku takeumawe krup. Eungkot krup lam paya. Lôn tanyong bak droeneuh, na tom neu eungkot krup sikilo raya? Siteungoh kilo? Hana cit kan? Eungkot krup ka lhèe neuk aneuk jaroe teuka. Ah, karena jih ubeuet teungku, maka mata kawe ubeuet. Meunyoe ubeuet tapeureulèe ubeuet mata. Meunyoe ubeuet mata, teuntèe ubeuet eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Hai krup takawe. Mantong Jakarta tinggai. Meunyoe krup takawe teuntèe glang keu eumpeuen, bèk taboh dèe ka na hai bajôh. Meuglang atau darut atau seurabè, ubeuet eumpeuen, ubeuet nyan, ubeuet ikab. Meunyoe meunan ubeuet bangkai, ubeuet laba, beutingat. Sidroe ureueng keuneuk kawé bacé ubé sapai aneuk miet, karena bacé rayeuk, tapeurayeuk mata, bèk mata krup. Peurayeuk mata dan tapeurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawé, peue ata keu eumpeuen? Cangguek. Meunyoe bacé hana rayeuk, cangguek bèk rayeuk that. Ka keuh cangguek sekitar tamat-tamat SMP lah. Oh, taneuk kawé bacé bubé boh putéh, ka keuh dosen cangguek. Berarti cangguek kurèe tagantung. Nah, i geutanyoe pih hana tathèe droe teuh lé. Meunyan-nyan na nyang dub ka 9 buleuen mantong sôk siluweue ponggol, pajèe arat. Ureueng inong Aceh jameun, nyang ureueng Aceh jameun meuri neuh, ureueng awai uroe jih, 'oh lheueh geupakèk ija tôb ulèe, na ija sawak. Beda ija sawak ngon ija tôb ulèe. Nyang tageusawak bak takue, ija paték panyang siôn. Keupeue teungku? Meunyoe gobnyan mumè, geutôb bajèe na 9 buleuen, na bajèe gantung lom. Ilikot ituléh lom, dong pheng. Ma gawat lom. Mau pikiran ureueng-ureueng agam laén gara-gara bajèe geutanyoe. Boka. I geutanyoe neu, asai lewat macam ikeu lé gob. Purèe cukup lah. Tu sidroe, ikeu dengku meunan cit ingat ku cangguek purèe. Pakon dikheun lé gob, seubab lam kandungan geutanyoe kon rahmatan lil alamin. Eunteuk ta-eu cit peunyakét keu seukalian alam. Boh peue han jeuet keu peunyakét teuma macam model di dalam, kon salah geutanyoe. Geutanyoe ureueng inong tugaih mumè sagai, nyang salah cit ureueng agam. Pakon salah kamoe agam teungku? Seubab bunoe di ureueng inong istilah jih pabrik. Itu nyoe kon puatan nyang that-that lam pabrik, giling laju. Ureueng agam menteri luar negeri, ureueng inong menteri dalam negeri. Peue ata nyang ipuwoe luar negeri, dalam negeri cudok ju, gileng ju dalam. Kadang-kadang model na nyang model lé kumoe peugah. Na tanyan. Ladôm na nyang model geuduek bak pos jaga meusigoe lagèe uroe nyan kheun jaga malam. Duek ka jula malam, pikiran geuéh geuneuk yo geuteungeut ipeulangue lé awak nyoe. Meuhan teuteungeut geupeugah dibangon. Hai. Ka deuk deuh. Nyang mita Indomie, pane lah keudè ka itôp ka poh lhèe. Meunyoe meunan ci jak keunan lam lampôh nyan. Beudôh jak teuh lam lampôh gob, ka na boh timon Taiwan. Ya cok boh timon Taiwan ba bak pos plah pajoh boh timon Taiwan ramé-ramé. Malam singoh hana lé tajak jaga tanyoe, kai jaga gob, tawoe tu rumoh, boh timon Taiwan tapajoh nyan geupeugöt keu manikam lé Allah. Jeuet keu manikam. Sehingga na tawoe malam singoh tameuseutubôh ngon peurumoh teuh. Manikam nyan rhot lam rahim peurumoh teuh. Meujeuet teuh keu aneuk miet. Watèe jeuet keu aneuk, beudôh jak jok bak beuet. Ka lapan boh dayah ijak beuet, ju hama han tamat. Pane tamat mai teungku kon ureueng geupeubeuet boh timon Taiwan. Boh timon Taiwan bèk tapeubeuet ngon parang ju teulantak. Nyang keu jeuet geupeugah lé Nabi, nyan. Kullu lahmin nabata fannaru aula bih. Tiep-tiep daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nyan nuraka leubeh cocok keu jih. Nyang keu jeuet buet jih nyang iseunangi, buet ceumeucue dan sebagainya. Pakon? Manikam yah, bak yah dasar reubot meunoe. Ladôm na model péh batèe lom. Keunan uroe nyan kan kok maju péh batèe di Aceh. Pah! Ék nam. Yeh! Ék lhèe. Yah! Ék kah. Yah! Ék kèe. Thô teuratu. Yah! Ék ma kah. Peuduek beulanoe. Yah! Ék ma kèe. Péh batèe meu'en bayeue-bayeue ie keunan nyan. Meu'en bayeue-bayeue. Apa nyan meu'en péng? Hana teungku, meu'en bayeue-bayeue ie sagai. Bayeue-bayeue ie teh. Mata meu'en bayeue ie nyan, ie nyang tajép nyan, ie hasé bak aneuk batèe tausaha. Ngon tajép keu aneuk, peue aneuk teuma? Ngon aneuk batèe tu. Nyang keu jeuet ulèe dawa aneuk tanyoe, pakon ulèe aneuk batèe. Nyang keu jeuet tanyoe meunoe, urusan geutanyoe ka hana jiôh ngon aneuk batèe tu. Peue nyang tapeulaku sabe urusan ngon aneuk batèe. Tawoe u rumoh, ka na taneuk pajoh bu, jameun batèe lungkèe kheun. Lungkèe nyang keu silungkèe, bak geupeuduek nyan, nyan batèe lungkèe kheun, ka ngon batèe lé phon. Alèh nyan taneuk pajoh kuah, ka ngon batèe mupéh. Urusan ngon batèe mupéh. Peureulèe taneuk sie manok, beuna batèe masah tasah sikin. Meunyoe meunan ngon batèe cit urusan. Alèh nyan teuh trok bak maté geutanyoe. Maté geutanyoe geupeuduek batèe saboh bak aki, saboh bak ulèe. Urusan ngon batèe. Adak geutiek lam nuraka lé Allah Taala, urusan manusia ngon batèe. Asoe nuraka waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka manusia ngon batèe. Ngon batèe lom meurumpok keudeh. Nyang keu jeuet ladôm han sép ngon batèe nyan. Tamah batèe lom bak pos jaga. Itaeun budok nyan. Ngak sigoe ngon batèe nyan lôn seumpom keudeh lam nuraka. Boh ka hadirin meutuah yang berbahagia, bèk panyang that na hana meungoe. Dan nanya ilap ulang kawan. Ka keuh, bèk lôn teuh peugah meunan na beungèh na. Sibrat beutat na ka pajan beungèh lom. Ka. Boh ka, ka keuh di Aminah, ho nyang neujak Aminah. Alèh nyan Aminah hana hawa geulagèe ureueng inong jinoe hawa teuh mumè. Itanyoe teungoh mumè macam-macam hawa, ladôm na nyang teungoh malam, ujeuen cukup brat, meukeulutok ujeuen. Teungoh malam di lakoe meukhib-khib sijuek, geukheun bak lakoe geuh lé peurumoh. "Hai, aku hawa aku keu cindoi." Lé ku geuh. Itanyoe tadeungoe, sijuek tiga nyan hawa geuh keu cindoi. Ladôm na nyang ban beungoh keu manok, nak mita u groh lé. Di lakoe han jeuet u. Geubeudôh lakoe, geucok, geutriru lagèe gob, ka geuikat ki, ka geuwa bak u, geuék bru, bru. Ngon beuklam bah lé ujeuen trok tikhan bak, ih, pèh rot lam bak thon. Geuék lé lam brrr, bom lé rot bak thon. Bulèe dada siblah ka abéh luroh. Ka tikhan uroe geuék-ék, na ureueng jak ba sinso ni jak seumeuplah watèe. Geuseutôk, oh, ho ka jak. Meuyak koh kayèe keunan bèk lé, bèk kajak lé ka teubang bak u siblah. Keupeue bak u, meunan keuneuk cok bak u groh. Pakah na éh? Ya, pukul éh lom. Keupeue neubak u groh, peurumoh ku hawa. Nyang keu jeuet macam hawa. Ladôm na ureueng mumè, hawa geuh keu tanoh ceumpaga. Na nyan, geupajoh tanoh ceumpaga, tanoh meuh keunan kheun-kheun, pajoh tanoh meuh. Ladôm na nyang hawa geuh keu beudak Maggi, geucok beudak nyang geumuk. Ladôm na nyang hawa geuh keu sabon wangi, geucok sabon wangi pajoh. Nyan deungoe macam ureueng mumè macam hawa geuh. Tapi Aminah hana hawa geuh sapeue. Na nyang pernah bak lôn peugah meunan mi kan, nyoe kan peugah keu gura. Pernah bak simalam lôn tuan dakwah tapi hana dupat lé karena lé that teuga. Sidroe ureueng inong tuha, meunan lé lôn cerita-cerita panyang lom lôn cerita keu hawa-hawa ureueng inong. Geutron dudang geumeureumpok ngon lôn, geupeugah, "Teungku, beutôi lagèe droeneuh peugah. Na ureueng daerah nyoe, Teungku, mumè cukup gura, Teungku. Hawa ineuk pajoh bu bak binéh WC beudôh ulat-ulat ék, Teungku." Nyan gura lom. Nyoe sampai payah meunan. Sebab watèe jiingat keu bu Teungku meuleuok-leuok. Jak duek-duek jak kalon nyan barô hana meuleuok-leuok lé. Nyang gawat lom. Ka keuh di Aminah hana, ya. Sehingga hadirin yang berbahagia, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, thon gajah. Nyan, bak watèe keuneuk beungoh, beungoh pih kon, malam pih kon, di pertengahan. Nyang keujeuet Nabi tanyoe lahé teungoh-teungoh. Saban lagèe tanyoe lé ureueng, pakon Nabi lahé di kota Mekah, han lahé Bireuen. Sebab rupanya menurut ahli sejarah, kota Mekah nyan paih bak teungoh-teungoh donya, Teungku. Andai kata na sidroe ureueng keuneuk sipat kota Mekah, tacok taloe tahu u timu, u barat, selatan dan utara, kota Mekah paih bak teungoh donya. Nyang keujeuet Nabi geupeulahé bak teungoh-teungoh. Keupeue bak teungoh-teungoh? Kafah linnas, lengkap kepada manusia. Sebab ata nyang di teungoh mudah dijangkau oleh manusia. Nyang keujeuet watèe tajak bak khauri, ureueng ka meutamong dari Cot Bukét, Cot Tunong, Cot Badau, bina cot-cot ka meusapat keunan. Nyan ban geuduek, khauri teutap i teungoh geupeuduek. Keupeue peuduek khauri i teungoh? Supaya mudah. Ureueng Cot Bukét mudah geucok, ureueng Cot Bada mangat geucok, blah ranoe, ureueng blah radeh mangat geucok, ata i teungoh. Tapi meunyoe khauri tacok tapeuduek i likot tanyoe, nyan ureueng laén meujangak-jangak kok. Nyang keujeuet Muhammad geupeulahé di teungoh kota, nyan jawaban jih, kota Mekah paih di teungoh-teungoh pusat donya. Meunyoe hana patéh mi, kota Mekah paih di teungoh pusat donya, singoh beungoh neucok taloe neujak sipat keudroe nyang bèk pakat lôn hana meunjak. Maka lahé Nabi pih di pertengahan. Keu beungoh kon, keu malam kon. Keuneuk-keuneuk reumang-reumang, kala di teubiet fajar, watèe neuk teubiet fajar. Nyan bak watèe nyan lahé-lah Rasulullah. Bak watèe lahé Nabi, rupanya Nabi geutanyoe lahé teugom. Lagèe posisi ureueng seumayang, meusujut keudeh bak tanoh, jaroe bandua blaih meumat bak tanoh, ulèe meutangah u langét, babah teuhah. Watèe teuhah babah, jiteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, ummatku, ummatku, ummatku." Malam nyan hadir. Geupeugah lom lam kitab Beurjanji. Nyoe soe kitab tapeugah, adak kon teuk dalam kitab. Bak watèe nyan hadara, bak watèe lahé Nabi, hadirlah kepada nyan Asiatu wa Maryam. Nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadir bak watèe lahé Nabi, Asiah dan Maryam. Asiah inong Fir'aun, sidroe ureueng inong nyang beriman, dan Siti Maryam, mak Nabi Isa, geujak keunan. Ban geu-eu Nabi lahé teugom, geubeudôh Asiah, khum geurungkhom, geumat geubeuet lé Asiah. Watèe geubeuet, Nabi meukeumat bak tanoh. Geubeuet lé Asiah, meukeumat han ék geubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn." Geujok ija sutra siôn, ija sutra ijo, nyan pat ija sawak keuh, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok geubalot. Meunan lheueh geubalot, ban geubeuet barô teubeuet Nabi. Pakon Nabi lahé teugom? Meunyoe Nabi lahé teulinteung, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Dub teugom lahé Nabi, dub noe kaplat geutanyoe. Adak meusangkira teulinteung Nabi saré tameulhon bak jalan tu. Nyang keujeuet. Alheuh nyan peue lom meunandakan Nabi sujud? Bahwa Nabi menyembah Allah, beliau orang yang membawa salat. Mi meutuah ayah yang berbahagia, jibeudôh bèe wangi sangat luar biasa. Bak watèe nyan jibeudôh cahaya terang benderang. Bak malam nyan Abdul Muthalib teungoh bak sagoe Ka'bah. Teungoh-teungoh geuduek nyan Abdul Muthalib, geudeungoe lé Abdul Muthalib, dum raya that su. Teungoh lheueh tam-tum nyan, geurubam geurubum, geurubam geurubum laju keujadian. Patah teuma? 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza. Hanco dum patong meusinthong nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah patong. Ka keuh di Abdul Muthalib geu-eu peue ata tam-tum that. Geu-eu patong ka abéh reubah tu. Hana geutuho jak lé Abdul Muthalib. Geubeudôh jak meusadeue bak sagoe Ka'bah. Kaya geuh nyan. Geumeusadeue geuh nyan ka meukat-kat geuh, ka meukat-kat. Teungoh geumeusadeue bak sagoe Ka'bah. Meugeudeungoe teuk meusu bak sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran yang akan menghancurkan kebatilan. Sesungguhnya yang batil itu pasti binasa. Meuteukejot Abdul Muthalib, bak rueng geuh nyan meusu. Biak mat bak tameh Ka'bah. Keumat bak tamé Kak Mas, pat babah. Pat babah keu kamoe su. Pat babah. Teungoh geumat-mat nyan jimeusu saboh sagoe teuk. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Sesungguhnya Kami utus akan engkau شاهدا ومبشرا ونذيرا, memberi khabar petunjuk, khabar gembira dan khabar takut. Makanya teukeujot that dalam dalam, biak malam. Pat babah keu kamoe su lom. Entang tah babah keu. Teungoh geumat-mat saboh sagoe teuk, imeusu lom saboh sagoe teuk. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. لقد جاءكم, sungguh telah datang seorang rasul, من أنفسكم, daripada golongan kamu manusia, kon jin, kon malaikat. Ka peugah Abdul Muthalib di amat lom, "Babah ka pala ka kamoe su lom, pat babah keu." Rupanya tinggai saboh sagoe teuk geukheun lom Abdul Muthalib, "Kah peugah preh lom." Imeusu lom. لقد جاءكم من الله نورا. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Meudaha Abdul Muthalib. Hantom imeusu Ka'bah barokon lagèe nyoe. Cukup menggema su, peue ka lé nyoe. Patong teungoh geurubam-geurubum laju, saboh krueng teungku barokon peunoh ie, hantom khueng. Malam nyan soh ie dalam. Nyan nangka. Lagèe tsunami barosa. Peue ka nyoe. Na saboh krueng barokon hantom na ie dalam, malam nyan ka peunoh ie. Apui teungoh diseumbah lé kafé Parsi, plôp leuen apui. Meuploh thon hantom leuen apui, ka leuen apui nyan. Sangat aneh-aneh keujadian. Rupanya ubena bak kayèe-bak kayèe malam nyan jisujud mandum, jisujud. Binatang-binatang sujud. Eungkôt lam laôt teungku jibeudôh geurubab-geurubub, geurubab-geurubub, jigrôb-grôb eungkôt. Nyan dub galak. Binatang mandum sujud, terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyan taeun budok nyang dua boh ni sujud. Laén mandum sujud. Mungken nyan keuh keuwab seubab geupeuhareuem lé Allah bui ngon asèe, mungken nyan keuh seubab. Nyan hana sujud keu Muhammad nyan. Ka keuh hadirin yang berbahagia? Ka keuh? Bak meunan-meunan ka lahé di rumoh, geukheun lé Aminah bak Ummu Aiman, pembantu geukeubah lakoe geuh. "Ummu Aiman, nyoe pat lôn Kak Nah. Ka plueng laju kajak peugah bak abu lôn, si nyak lôn ka lahé." "Oke, Kak Nah." Geubeudôh geuplueng laju Ummu Aiman. Ho geuplueng nyan, bak geupeugah lé Aminah bak abu. Geuplueng bak Abu Lahab. Pambeungoh. "Abu! Abu! Abu!" Geucungok Abu Lahab. "Peue?" "Hai, aneuk Aminah ka lahé." Geukheun lé Abu Lahab, "Ka peungeuet kèe bangkong manok kugeudam maté kau." "Nyoe, aneuk Aminah ka lahé." "Bit, bit, hai bèk macam-macam bang, nyak kapeungeuet lom." "Han, bit, bit, serius." Swear. Peue swear tu? Geukheun lé Abu Lahab, "Nyoe teuma, nyoe." Oh mat, geugrôp-grôp Abu Lahab deungoe, cukôp teunang geuh. "Ih, ih, aneuk keumon kok ka lahé, ka lahé aneuk Aminah." Oh, cukôp teunang. Igoe nyan na lamiet geuh saboh. Ya, na lamiet geuh saboh. Halimatun Sa'diyah. Oh, Suwaibah Aslamiyah, Suwaibah. Geukheun bak Suwaibah, "Suwaibah, Suwaibah." Nyoe pat, kah kupeumeurdeka. Kah kupeumeurdeka bak uroe nyoe, seunang that até ku aneuk keumon ku lahé. Nyan, kupeumeurdeka teuh saboh lamiet. Nyang keujeuet Allah Taala geubri keuleubehan keu Abu Lahab. Meunurot geupeugah lam kitab, nyang Abu Lahab hana pre-pre geuazeub lam kubu, hana pre-pre. Tapi eunteuk uroe Senin ngon malam Senin geupeu-pre lé Allah azeub lam kubu. Pakon? Karena bak watèe lahé Nabi, sangat geumbira até geuh, geupeumeurdeka saboh lamiet. Nyan, nyang keu ngon awak geupeumeurdeka saboh lamiet nyan, geupeu-pre malam Senin ngon uroe Senin. Nyan trok bak keunan geunilai lé Allah. Nyang keujeuet ka beu-o taseumayang, ka beu-o tapuasa, takhauri mulod. Keupeue teungku? Han peulaén malam Senin ngon uroe Senin pre azeub lam kubu lagèe Abu Lahab. Dudoe Suwaibah nyoe teungku meutuah, watèe geupeumeurdeka, geuplueng cit keudeh, geujak jok keudeh keu Aminah, geujak bak Aminah. Dudoe sampoe watèe nyan geupeuneumeng peususu Nabi lé geuh nyan. Geupeususu, nyan saboh lamiet. Ka keuh dudoe geugisa Ummu Aiman, geutanyong lé Aminah, "Ka lheueh kapeugah bak Abu?" "Ka." "Abu toh?" "Abu Lahab." "Alét ku, geukeupeue keunan gak peugah." "Jadi nyang neumaksud lé droeneuh kiban?" "Abdul Muthalib, ayah tuan lôn, keudeh kajak bak Ka'bah." "Oh, salah alamat." Geubeudôh geuplueng lom. Oh, keudeh geuplueng bak Ka'bah Baitullah. Di Abdul Muthalib teungoh tahe geukalon patong rubah. Kurutam, kurutum, geutanyong Ummu Aiman. Geuhôi Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, Abdul Muthalib." Geupaleng Abdul Muthalib, "Peue ata?" "Neujak woe laju." "Peue ata?" "Mata uroe ka itreun u bumoe." Hai lham lom kah peue ka. "Neujak woe laju, baga bacut intan ka rhot lam seupôt." Peue ata lé. "Neujak woe laju, minyeuk wangi ka abéh rô." Ka Abdul Muthalib ka mumang kèe, mumang kah rupanya parah lom. Peue ata ka peugah bupah taukat kah kah nyoe. Teungoh sibok nyoe. "Neujak woe laju, aneuk Aminah ka lahé." Geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe ya? Nyoe." Meugeuplueng tu Abdul Muthalib. Geuplueng Abdul Muthalib. Di mana Ummu Aiman meunurot gobnyan hai geuplueng. Geukheun, "Abdul Muthalib, neudong ilèe, neudong neupreh lôn." Geupaleng lé Abdul Muthalib, "Hana dong." Geutakah. Taré geucacah lé Abdul Muthalib. Gobnyan Honda rayeuk peue nyang keu 180 rata-rata, bengkolan potong tipis Abdul Muthalib. Di Ummu Aiman meuprek-prek nyang ngeungkab 70 likot. Asap rot tutong rumoh-rumoh gob, Honda bak thoi plueng. Ka keuh? Dudoe trok bak pintoe rot, bak pintoe pageue, meuteudong Abdul Muthalib. Teudong Abdul Muthalib meuayôn-ayôn. Ilikot nyan trok Ummu Aiman. Di Abdul Muthalib teungoh geuceupet-ceupet idong. Bau apa? Apa bau? Cari sampai dapat. Peue bèe wangi that. Hantom kutubèe-bèe dubnoe wangi, peue bèe lé. Trok Ummu Aiman lagak. Geutanyong bak Ummu Aiman, peue bèe wangi that. Geuseuôt lé Ummu Aiman, bèe aneuk miet lahé. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, kon. Nyo, kon. Nyo, kon. Geukheun lé Abdul Muthalib, meunyoe kajak peugah nyan hana kudeungoe. Nyo hai, kok batat droeneuh. Hai. Meunyoe kapeugah bèe aneuk miet lahé dubnoe wangi, hantom na lam seujarah. Han kupatéh lôn. Seubab ureueng nyang keubukti lahé Lahab ngon Jahai kèe-kèe payah kuplueng rumoh. Asèe dua boh asèe-asèe beurangkat. Hunduk hieng bèe. Rupanya peungalaman awai. Nyang keujak han geupatéh bahwa lahé Nabi Muhammad cukup bangat baik. Meunyoe kapeugah aneuk miet, ikai limoh han kudeungoe. Geukheun lé Ummu Aiman, hana patéh neueu keudroe. Geutulak pintoe, khum geutulak pintoe. Nabi ka teubungkôh ngon ija sutra nyan, geuteugom lé Abdul Muthalib, geukalon muka. Muka Nabi cukup lagak lagèe muboh beudak, padahai hana beudak. Watèe nyan, bulèe keuneng lagèe muboh ceulak, bibi meumirah meunan cukup lagak hi, sehingga bèe cukup wangi. Roh geucom lé Abdul Muthalib, prah geucom cucoe geuh. Teuhah babah Abdul Muthalib lagèe tima. Keu Abdul Muthalib nyoe bèe. Ya oh that, beda that-that ngon lahé Lahab ngon Jahai. Lahé Lahab ngon Jahai mangat tacom bèe geunteut. Dudoe ka beungoh teungku, geucok Nabi geutanyoe Muhammad, geuba plueng lé Abdul Muthalib. Ho geuba? Bak sagoe Ka'bah Baitul. Geupeukeulileng Ka'bah. Sira geupeuplueng geupeulileng Ka'bah, geukheun lé Abdul Muthalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hazal ghulama tayyibal ardani." Sira geupeulileng Ka'bah. Nyang keujeuet watèe lahé aneuk miet neucok neuba u meuseujid, hana peureulèe neupeukeulileng-keulileng dalam meuseujid inan meupadum goe. Imam bidan laén gura tanyoe. Meusti lahé aneuk inong geucok laju saboh, geucok peunyampôh, sampôh lam rumoh. Na geurupoh manok, beugeuwét-wét inan, sampai geurupoh manok wét-wét. Nyang keujeuet enteuk rayeuk jih inan bak geurupoh manok, tapi urusan. Tayu jak u dayah, u dayah hai jak. Inan rumoh teumampo-teumampo keudroe. Tahu leupah. Ada cok taba meuseujid keudeh. Rupanya mi meutuah geucok geupuwoe. Lé geupuwoe geukheun lé Aminah, "Ayah, neuba keunoe sinyak lôn." Geucok lé Aminah geumueng, geubi susu lé Aminah. Pertama sekali yang masuk ke dalam mulut Rasulullah, yang itamong lam babah Nabi, idik mak geuh, ASI, air susu ibu. Nyang keujeuet ubena Peuki telepon lôn lé. Ata seulama na HP nyan pih mumang keu geutanyoe droeneuh. Meunyan jan lalawét hi, teungoh tatuek, "Assalamualaikum." "Oh, waalaikumsalam." Baiklah, menunggu, menunggu. Tapi kepo menunggu, padahai menunggu jibi ék kan. Seulama na HP karu ureueng na gura lam meuseujid na ban tujoh geuh, teungoh seumayang ban tujoh ibel. Lagu meumacam teuk di ureueng seumayang meujungkat-jungkat. Di HP meutuah nyan na nyang gura lom di aneuk dara na jak bak dakwah, lalé ngon HP, HP 200, dua boh 100 ribèe yum HP. Dakwah hana meuteumé deungoe, habéh dakwah-dakwah lé ngon HP. Di HP nyan mi lôn peugah keu HP biôh tateungoh-teungoh teuh. HP jujur ureuëng mat hana paih. Pakat? Watée teuh HP gob meunoe meusu. Meusti hana paih lumbôi meunoe meusu. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Meunyoe hana paih sigoe-goe meusti di luar jangkauan meunoe meusu lom. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cobalah beberapa saat lagi. Sigoe-goe meunoe, maaf, jaringan sibuk. Untuk ini tuléh jaringan sibuk, berarti jaring jih teungoh sibuk teungoh ipok kadra. Tui kadah. Ilôn teuingat lôn meunoe na. Adam sangkira malaikat geumubuet meunan, nyang ka peunoh ureuëng lam dayah. Meusti teuta seumayang ban teudeung Allahu Akbar. Meuta baca di Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin." Hana paih Fatihah. Di malaikat geudong di sampéng geucukéh. Nomor Fatihah yang Anda baca, mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Keu ka taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ka salah lom. Geucukéh lé malaikat. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 50 kali lagi. Meutaulang teuk lom. Ka 50 goe taulang, mantong salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mantong salah. Dudoe hai geupike geumat bak punyueng geutarek lé malaikat. Sembahyang Anda jaringan sibuk. Nyan baru ramé ureuëng jak u dayah. Siat ka trok lé bak teungku-teungku, neupeuriksa teungku Fatihah lôn sabe berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Buka ho ka trok lé. Kaleueng ngon HP roi plueng haba-haba geutanyoe laén. Teungoh tapeugah, Abdul Muttalib lheueh geupeususu lé Ami, aneuk geuh. Nyan, meunyoe meunan nyang phon that jitamong lam babah Rasulullah, idik mak geuh. Nyang keujeuet, ubena doktor seluruh dunia mengakui makanan yang terbaik buat ASI, buat bayi adalah ASI, air susu ibu. Nyan, nyang keujeuet ureuëng awai idik droe geuh geubi. Inoe lawét nyoe hana meu-aba-aba idik. Padahai keulebihan mi. Meusi aneuk teuh tatem bi idik keudroe teuh. Nyan ban tacok aneuk nyan nyang keujeuet ureuëng awai meunoe. Geuba ija panyang siôn. Meunan iklik aneuk miet, wap, siap geubuka bajée, siap geubi idik, hup geutôb rot ateueh. Nyang geutôb ju rot ateueh hana masalah, han buhuk inai dalam, pakai AC. Lawét nyoe abéh gura nyoe, bajée-bajée keutat. Ladôm na saboh model rot ateueh hanjeuet buka. Aneuk taba, jiklik grah aneuk miet, meupayah teusilak rayub. Rab silak rayub, abéh pusat-pusat ateueh gob. Tapi teudik, lam gura na nyang gawat lom, nyan bak terminal moto, siap geubuka geubi laju. Na nyang lam moto geudong, geuyok-yok lom. Geukheun lé ureuëng agam, "Hai mi, hana malée neueu lé ureuëng agam." Peue geuseuôt? "Alah, ada ureuëng agam keu nyoe cit geumita." Ye, akai. Trok bak meunan akai. Buka. Ka jeuet ladôm meunoe, ata tapeuleumah, ata gét-gét. Meusi na cirik Arab, kuneng bacut. Ladôm cirik plastik, ék lalat ka peunoh pu peuleumah. Ka keuh? Hai. Nan deungoe mantong. Neubi lé Aminah, lé nyan bak uroe nyang keutujoh. Neupi, neukhauri lé Abdul Muttalib. Neukhauri, neuhôi ubena peumuka-peumuka Arab, ureuëng-ureuëng rayeuk bak watée nyan, geukheun lé Abdul Muttalib, "Bapak-bapak, syedara-syedara, bak uroe nyoe, sinyak lôn, cuco lôn, lôn peurasi nan deungon nama jih Muhammad." Meudahe teuh ureuëng laén, Abdul Muttalib. Hantom tadeungoe nan nyan, neubalek keudeh neuboh laén-laén. Bék keu Abdul Muttalib, nyan lôn boh nan, geuboh nan Muhammad. Ka keuh dudoe, sampoe geupeususu lé Suwaibah Aslamiyah. Dudoe, ka keubiasaan ureuëng Arab watée nyan. Peususu aneuk miet geuba keudeh u daerah agak-agak u tunong bacut. Adak surah tanyoe hinoe, keudeh u Takengon nanggroe leupie bacut, suasana gét, udara mantong terbebas dari polusi udara. Artinya hana sab pabrik, hana sab kendaraan. Ka keuh geuba teuk. Meusti tanyoe hinoe u Bireuen keudeh, uroe ramé-ramé. Ka keuh di Abdul Muttalib geuba teuk cuco geuh. Ka lheueh geubalot cuco geuh ngon gét, geuba lé Abdul Muttalib. Ka keuh uroe ramé-ramé, geutreun ubena ureuëng inong i tunong mandum. Ka geutreun ureuëng inong mandum, jak tupah bi susu aneuk miet. Ban trok na lagée saban lagée geutanyoe treun bak rauh lawét nyoe, tatreun bak lorong, ka trok ju ureuëng Honda. Nunggu ya, nak woe, nak woe, nak woe. Tajak pih nak woe. Di awak RBT. Di awak, di awak, nunggu, di awak. Peue di awak tajak? Ata keu meunan keu mangat tanyong. Jadi di ureueng inong watèe nyan meunan cit. Asai ka trok na ureueng ba aneuk miet, geutanyong ju, "Pak, mi susu, Pak, ya?" "Nya." "Lôn mi susu, Pak." Ladôm meunoe geutanyong, "Soe aneuk, Pak?" "Oh, aneuk Pak Camat." "Oh, lôn bi, Pak." Ingat geuh aneuk Pak Camat le pèng. Tanyong yo beuladeh, "Soe aneuk?" "Aneuk bupati." "Oh, meurupah-rupah ureueng, aneuk bupati." Rupanya di Abdul Muthalib ka hék geumat Nabi geutanyoe. Geujak ureueng tanyong, "Nyoe, Pak, soe aneuk, Pak?" "Cuco lôn." "Bapak jih bak peue keureuja?" Geutôi lé Abdul Muthalib, bapak jih singoh peugawai negeri akhirat. "Oh, ka meuninggai, Pak, ya?" "Nya." "Oh, aneuk yatim berarti, Pak?" "Beutôi." "Oke, maaf, Pak. Kamoe hana menerima layanan aneuk yatim, Pak." Pak dong ju inan laén, beuh. Geusa ju ureueng inong laén. Geujak lé ureueng inong laén lom tanyong, "Pak, lôn mi susu, Pak, beuh?" "Jeuet." "Bapak jih soe droeneuh?" "Lôn nek jih." "Bapak jih pat?" "Bapak jih ka u akhirat lawét nyoe, hana woe-woe." "Oh, oke, maaf, Pak, beuh." Mandum trét-trét ureueng. Ka keumah hana teuk cocok. Nyang lom delek ka geudong ka tikhan uroe ka seupôt tadi. Hana cocok-cocok. Rupanya dudoe ka teulat, ka seupôt bacut, trok teuk sidroe teuk ureueng inong nan geuh Halimatun Sa'diyah. Gobnyan ureueng inong meupeunyakét, badan geupijuet, peunyakét gobnyan aneh that, Teungku. Mom geuh siblah, lakèe meu'ah mikat, mom gobnyan siblah rot uneun hana. Saré laju puténg tok tinggai, siblah rot wie tok nan. Nyang na siblah rot wie gobnyan, geulaéh that modal gobnyan. Geujak di gobnyan, geujak ngon lakoe geuh. Lakoe geuh cukôp pijuet, ngon lakoe geuh peunyakét meunan. Geuba unta, unta pih pijuet, sadum ngon lakoe geuh pijuet. Meukan teuh geudang i sampéng unta, payah ta-eu taglib, tah unta, tah lakoe, saban hi. Ka geuh. Geujak laju gobnyan ureueng inong, meunurot ureueng inong laén geujak nyang ureueng peunyakét meunan. Geudang geukalon, ka hana lé ureueng ba aneuk miet dum, paki ka teuma. Bak geudang-dang nyan geukalon teuh bak ujong, na ureueng tuha mak-mak aneuk miet. Oh, na hai saboh teuk raseuki. Geukheun bak lakoe, "Neudong droeneuh, hinoe kujak lom keudeh." Jeuet keu lakoe, lakoe teungoh geudong sampéng unta nyan. Geujak laju, geutanyong, "Abu, neuneuk peupah bi susu aneuk miet nyan?" "Nya," geutôi lé Abdul Muthalib. "Sinyak droeneuh?" "Cuco lôn." "Ayah jih ha?" "Hana lé, ka meuninggai." "Aneuk yatim, Abu, ya?" "Nya." Geupike lé Halimatun Sa'diyah, geudah timbang teumeung kakée gasien, aneuk yatim meurumpok. Sang gaji bak pucôk teuleumik dia cok. Geutahe geuba geudang. Geutanyong, "Teuma kiban tatem bi susu?" Geukheun lé Halimatun Sa'diyah, "Meunoe, Abu, lôn jak ngon lakoe lôn, payah lôn musyawarah lé, lôn tanyong bak gobnyan ka kiban." "Pat lakoe teuh?" "Pat nyang dong sampéng unta jih." Keugleb lam lang toh nyan. "Nyang sampéng nyan, nyang mèk-mèk nyan, Pak." "Ah, tapandak hi kah." Ka jak meunyoe meunan, jak laju. Geubeudôh geugisa laju, geujak musyawarah ngon lakoe. Nyang keujeuet rupanya dumpeue buet beuna musyawarah. Nyan, tinggai Abdul Muthalib, gét hinang nyai teupeu jak musyawarah ngon lakoe. Nyang keujeuet beuna musyawarah. Sebab meunyoe buet hana musyawarah, meunoe keujadian. Sidroe aneuk miet meulumpah manjan. Manjan that-that aneuk nyan. Asai ka na khauri, beudôh jih ijak laju, iduek aju sajan jamé. Ikheun bak ayah, iduek aju bak ayah. "Pak, oh, lôn boh timon." Geucok lé ayah boh timon, ha, ka. Ikab-kab dua geuh, "Pak, noe, boh timon, lôn keureupuk muling." Geucok lé ayah keureupuk muling, ha, ka, ka, beuh. "Pak, lôn ie." "Sabe ie." Geujok lé ayah lé ie. Jieb ie ikheun bak ayah, "Pak, sakét ék." Lam kawan ramé ikheun. Jadi karena ka sabe-sabe meunan, geupeurunoe teuk lé ayah. "Hai nyak, kupeugah bak kah, bék kakheun-kheun sakét ék dikeue lam kawan ramé." "Mantong sakét kiban kupeugét, Pak?" "Kakheun nyanyi mantong." Teuingat ayah, meunoe meunyoe takheun nyanyi ka hana jiteupeue lé gob, ipike peue. Teuingat ayah meunan. Kakheun nyanyi. Asai ka sakét, "Pak, nyanyi." Geucok laju lé ayah, geuba u likot. Jadi ureueng jamé hana jiteupeue dan hana luwat jamé teuingat geuh. Rupanya bak simalam geujak deungoe teudakwah. Geukheun bak peurumoh, "Hai tajak, tajak bak dakwah." Geukheun peurumoh, "Kujak hai, tapi lôn bék ba-ba aneuk miet, sabab meunyoe ba aneuk miet tawoe jula-jula teumingku, hai ku teumingku, baho ku sakét siblah." "Meunyoe bék taba aneuk miet kiban teuma?" "Hai takeubah bak mak. Keubeutulan rumoh mak tuan toe-toe, rumoh manyang." Oh ka jeuet na. Geucok aneuk geuh meukeubah teuk, "Mak!" Mak tuan deungoe geucok-cok ranup. "Hai mak!" "Nyoe pat." "Ka teungeut neuh." Pane teungeut bak maghrib. Neubuka keu pintoe siat. Geudong mak tuan, "Peue ata?" "Lôn keubah sinyak ata inoe meujak bak dakwah beuh." "Pat dakwah?" "Icok bukét." Aneh ureueng dakwah. Oh, mi peugah ureueng Langsa. Ha, droeneuh neujak mak. Ha, neh, kujak ka jula lagèe nyoe lupi-lupi badan ku hana mangat. Lôn kubah sinyak inoe siat. Oh, ka jeuet. Jak ju geuheuet di cuco. Keunoe nyak, keunoe, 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 keunoe. Ya, dua ngon nèk. Ka pajoh ranup ka? Ya, geutak supah ranup. Ha, lôn nèk. Buka ka keududoe tinggai dengan nèk. Keubeutulan dakwah ka jula barô woe. Di nèk ka geupeuleueh lampu-lampu, teungoh geupok-pok cuco geuh, meusakét teuh ék cuco. Karena jih ka biasa ngon yah meunan, di yah hana geumusyawarah ngon mak tuan, mikheun teuh lé cuco nèk, "Oh, nyanyi." Di nèk hana muphom nyanyi. Geutho lé nèk, pane i tameunyanyi lom ka jula. Ikot brat ka sakét nèk, "Oh, nyanyi, nyanyi, nyanyi." Geutho lé nèk, pane na TV ka itôp, ka éh ju keudeh. Nèk, nyanyi. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.